Tuzan zerpi zan dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, ramchung ramleng nan zapi tein Rungtlang au thawng in kan rak in don ṭhan hna. Tuzan ah kanmah team Pu Fung le Pu Henry keimah kan si lai. E a hnu ah an vun kan telpi ṭhan te lai i a lut khomi kha an rak lut ṭhan te lai. Tuzan caan ah kan chimmi bia le hla hi kanmah kan lungput cun kanmah nih kan ruahnak lawng te kha kan chim lai lo. Laitlang lei i a cangmi thil, kan hmuhmi thil, online ah kan hmuhmi zong siseh, cun a tak in kan hmuhmi zong siseh, cu vialte cu tuzan caan ah hin kanmah pathum nih hin kan rak chim lai. Dawtmi u le nau hna, thazaang rak kan pe ding in kan in sawm ṭhan hna. Rungtlang au thawng in bia le hla he, comment he, share he nan zapi tein Hakha peng, Hakha nan zapi tein thazaang pe ding in Rungtlang au thawng in kan rak in sawm ṭhan hna. Tuzan caan ah kan chim sualmi zong a um kho men, asinain a ngaihzia tu kha thiam u law kan duh bikmi cu rung operation kan do liomi ralhrang hihi tei hi kan duh bikmi si timi te kha tuzan caan zong hin vun in theihter ṭhan hna ka duhmi si. Hi kan do liomi hi a hmaanmi donak si. Kan i tinhmi hi federal democracy Lairam lawng si lo Kawlram pumpuluk sifak mirum hmunkhat ah khuasa ṭi kho ding, sifak tuk mirum tuk um loin har le fet tuk um loin tuzan caan ah hin kan domi ralhrang hi ahopaoh nih tei kan duh ciomi hna si. Nihin ni ah kan ram a sifah ning nan theih a hlei in kan ram ah hin Chinram hi a sifak taktakmi kan si. Cucaah cun a hlei in ṭang chin hna u si law hi Min Aung Hlaing ralkap cozah uknak a ṭha lomi hi a rauh hlan ah kan zapi tein do hna u si law tei vun i zuam hna u si ti kha tuzan caan ah hika hmun te hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Siar le lai in thazaang pe ding in kan in sawm hna. Ngaihchiah chawva nan kut rak kan samhpiak hram u tiah tuzan caan hi Rungtlang au thawng in ka vun in nawl ṭhan hna. Tampi ka lawm Pu Fung. Siseh, ukep donnak bia ṭhaṭha he donnak na vun kan tuahpiak kan i lawm. I tuzan caan ah ka hin donnak a kan tuahpiaktu nih donnak a vun tuah hnu ah hiti hin vun nawlnak vun tuah ṭhan kan vun duhmi si. I Kan poster ah kan rak tarmi Dr. Chumawi kan pa simi Pu Chumawi kan rak sawmmi hi a computer a ṭhat lo ruangah le connection a ṭhat lo ruangah atu hi kan vun buai ngai i connection kan vun tuah cuahmah i ṭhat dawh cu a lo na tein ruah lo pi zong an rak luh khawh si i a ṭhat lo sual si cun tuzan ah hin kan pa Pu Chung Bawi hi rak luh khawh lo zong in kan si kho men. Cu ruangah mipi kan in deuh hna a si lo, mipi kan in hlen hna si lo i internet line i pehtlaihnak ruangah a rak si tikah khan kan tlam a tlinh lo sual ah mipi zong nih na kan deuh ti si lo tu in a ruang ruangah tlamtlin lo ruangah a rak lut kho lo ti tu khan na rak kan theihnak lai zong kha pakhatnak bik ah sawm kan van in duh hna. Cu lawng si loin atu ah kan hlasa hna ka hin nungak Rachel siseh nungak Mercy siseh anmah zong ramchung ramleng ti kan ṭhutdirnak a khah lo ruangah kan luh caan hi aa rak i khah khawh lonak si i kan hlasa tete zong a rauh hlan ah an rak lut ko lai ti kha vun thanh chih kan vun duh hna. A ruang cu tuzan ah kan sawmmi speaker he hiti internet line ruangah tlam a tlin lo tikah kanmah tuzan in rak kan hmuhmi Rungtlang team pathum nih cover khawh kan rak i zuam lai i tuzan ah mipi nih speaker kan si lo thawng khan tha chiat lo le thapek lo khan kan um sawh hlah u law zan dang i tha na kan pek bantuk te khan tha rak kan pe ri ko u rak kan thutpi ri ko u bia nuam nuam kan i ruah hna lai. Knowledge lei zong ka hin siapeng nan theih ka hin Mr. Henry knowledge lei ahcun kanmah chung ahcun tha pawl si. Knowledge lei zong in biahalnak bialehnak kan i tuah hna lai. Cun ral ramkhel lei zong in kan phak khawh tawk, cun dothlennak kong he pehtlai zong in Kawlrawn Laitlang ti amah le hmunhma cio kong tete kan vun theihmi kan vun banh khawhmi tete kha tlamtling tein kan i ruah hna lai i nuam tak in kan hmang hna lai. I tuzan ah kan mui in kan zoh hlah law kan aan tu in ngaih khawh rak kan zuam law mui in a kan zoh ahcun aa dawhmi kan um lo keimah ti lo cu te i zei paoh siselaw kan mui kan zoh hlah kan aan tun rak kan ngai u law nuam tein kan i ruah hna lai ti kha vun chim kan duh. Siseh caan kan lak sul lai cawng khan tuzan ah homan kha host speaker ti si loin sako waing te pakhat le pakhat biaruah bantukin biahalnak bantukin kal hna lai i siseh keimah nih biahalnak ka vun tuah hmasa lai i siapeng kha na angki kha a star ngai i zei angki dah jean ma si ka bit ba tha lo e a herh si cun na angki a men zong kha na rak chim te lai e a tlawm bik dollar 500 1000 hrawng ma si te hnga e pakhat te kan vun hal hlan te ah nai te ah kan hnulei Friday zan i Detroit team Detroit ah kan ṭhut lio ah khan pakhat khat bianuam tete capo bantuk tete kan rak i ruahmi hna kha um i kan mipi hna chungin nan hna nih a rem lomi tete zong a rak um pah rua ti ka ruah i te khakha capo aw sawn kan chimmi si lo i anmah Detroit team i an zan a si caah khan anmah zong Hakha fa Hakha kek bak an si ve tikah zeidah na ngeih zeidah na ngeih bik zeidah na lungchung um bik ti te kha lungthin tak te i kan i halmi hna si i mah kha bia biavai vuan sawsawh khi capo aw saw in kan i halmi si lo ti zong kha tuzan ah mipi sinah kan rak in nawl duhmi hna si na rak kan theihthiamnak lai. I tuzan caan zongah bianuam caan caan ah ral doh lio PC cu bantuk bia te hna cu i hal ding si lo ti bantuk kha kan rak theih ko. Kan i hal hram mi si lo, kan tuah hram mi si lo i lungthin a bat lio ah hin khatalei in moral lei in nuamhnak lei in pakhat le pakhat thazaang kan la ṭi hna lai, kan lungthin kan thazaang kan i hnem hna lai ti kha kan timi si. Tuzaan i a kan zohmi hi nanmah kanmah mipi lawng kan si lo i kan ralkap hna zong nih a kan zoh ve tikah khin kan ralkap hna zong nih lungthin lei in maw taksa lei in maw thinlung lei in maw nuamhnak lawmhnak khi an vun la ve ṭhan caah khan khati tein kan rak Adam lo i ma sing hnga si lo le vei da I mate khan si tikah khan kan rak i ruah hna lai. Bianuam kan rak i ruah hna lai ti kha vun chim kan duhmi si. Cun nanmah zong nih cu bantuk deuh cu cu bantuk deuh cu timi zong kha ruahnak rak kan cheu u, ruahnak kan hal u, feedback rak kan pe u. Kanmah lei nih biachia bakha tu kha cu kan duh ve lo, nan duh ve lo. Ruahnak i cheu feedback te tu khan thazaang i pe hna usih. Mipi le kanmah tuzan screen a ṭhumi zong he biahalnak va lehnak zong kha i tuah khawh si ko ti kha sau nawn ten vun chim ka duh i siseh kha sia peng kha van hal lai atu kha zeidah aa van i thleng dong mi um ma? Se rak lut lai meeting an tuah adam lo si lo le meeting tuah lai ti kha ka ruah ko e rak lut lai ani cu chim ding tampi ngei se har mi kha cucaah cun rak ka tha lo vun ti pa ca khan siseh nang mani caan vun tlai lo ko lo te. Se sa law tuzan caan i rak kan lengmi vialte hna hi phundang in chim ahcun phun hnih in ṭhen khawh nan si. Pakhat cu Hakha CDF ralkap nih hin zeidah an tuah i zeitindah hmailei an cawlcangh lai tiah thawngpang theih duhmi le zeitindah kan bawmh hna lai, zeitindah thazaang kan chuah lai, kan chuah ciami chungah an cawlcangh ning zeidah lawh tiah a rak kan ngaimi le a pahnihnak cu hi hna ngaingai hi zeidah an lawh setset hnga tiah khi Sing over the fan an ti Mirang nih cun hau leng ah khin zeidah um hnga? Pangphen ah khin zeidah um hnga tiah a kan dihmi zong kha mah kha phun hnih ṭhen khawh an si. Sihmanhsehlaw zeikhom zeikhom si zongah a pahnih ning khan Laimi kan si, Khrihfa kan si, aa bawm ding ṭhiamṭhiam khan si donghnak cun kan i bawm dih te ko hna lai ma kha. Thih ni taktak, har ni taktak, kan phak ni taktak ahcun aho aho kan si zongah a bawm ding lawng te kan si ko ca khan hnangam ngai seh. Eh, tuzan hi ka pa cung cung pa Doctor Chum Oi nih rak kan ṭhutpi lai e. Annih kha meeting an ngei. Annih hi senior senior pastor si bantuk in nan theih bantuk US cu pumh dih hnu deuh ah hin meeting hi tuah a si zeicah ti ahcun nikhat ni zarhte ni tiang kha manh lo ngai rianṭuan mi lawng te kan si hna tikah meeting vun ngei ta e a rak luh hlan ah keimah nih tlawmpal ka rak chim lai e. What is the difference between warrior and army timi kha tawite ka van chim ta lai. Bia he sau tuk ngaih zong hi nuam lem lo e ngaitu ca zong a te tawi khawh chung chim ka zuam lai. Laimi he ral kan rak tuk ka ten warrior kan sin hin tiang he warrior kan si. E zei lio dah warrior tu ye kong kan rak si cang ti ahcun Nan theih bantukin Japan ral an rak kai hmasa Laitlang ah hin. Mah lio khan kannih kha battalion military a zei timi khi kan ngei lo, uniform zei kan ngei lo. Sinain kan ram ah ningcang lo khua an sak tikah kan doh hna ma cu kan doh hna, kan tuk hna. Zei ruangah Myo Chit Sei timi cu mak a si. Ahohmanh nih kha ral kan tu hna lai cucun tiah i training i pek ah zei ti kham lo. Lungrual tein tuk ṭi si ko. Cun Mirang ral kan tuk hna. Mirang ral zong zei ruangah dah Laitlang pumpuluk pasal ṭha vialte hna lawng si lo nusal ṭha vialte hna zong nih bawmh in an rak tuk ti ahcun mah le miphun dawtnak, mah le ram dawtnak myo chitsaih in dohmi khi si. Sihmanhsehlaw ral, mah ralkap hna Mirang an si pek, Japan an si pek, atu palek an si pek, annih cun uniform ngeimi an si, army. Mah kha myo chitsaih a kan dohmi zong khin si lo. Lahkhah einak, NATO, ke neche, hika hika kan doh lai, an sui ngun kan lak lai, an ram kan lak lai, kan mah ca ṭhahnem lai. Mah ṭhathnemnak kawl an doh sawhmi kan si. E, cucu an i dannak seh, atu ah hin ma cucu dah chim ṭhan ka duh ti ahcun, atu kan hnulei tlang cung i a langmi khi TV tlang a si khi ka zawn khin hei nan mitthlam hei cuanter u law Zokhua lam hlun le lam thar aa tonnak zawn cawbuk chak tiang khi anmah num dih mi khi khi an sakhan khi drone in kan zoh tikah mu e minute 2 chung a zoh khawh dih simi khi an um dih i ṭhengfa te khin i ngeih ve ṭhengfa te khin i ngeih ve mah ṭhengfa te khan I kah tikah i thuhnak kha vawlei khor tete nih cawh ve hna chungah khan meo sakhan ngei ti ko lai. Cun hlanlio i vanlawng thil thlaknak timi rawn ah khan miakpi le ngan pipi khi an chiah hna ka khan zeizah cu ka chim lai lo. An chiah hna. Mah hna pawl kha zeiti a dan ra ti can nih kha cu ni cheh zong khi si lem lo. Macun kan ram kilven zong khi si lem lo. Mah kha ralkap army sawsawh i an sinak a sullam cu ah ya mi hi kan tuah lo cun zeitindah paw nih chom lai la kha einak ca kan tuah pei hau cu pakhat a pahnihnak ah kha Laitlang va kal law nan thih nan nun zong a va kal ko nan kal lo ahcun thong kan in thlak hna lai dan kan in tat hna lai ti tlerh i ṭih deuhmi Laitlang rak kainak ṭih deuhmi ngeih ruangah an duh bu si loin an ṭih buin rak rami si. Ṭihmi ciocio ah cakei man na ṭih deuh vom, cakei man na ṭih deuh chiandeih, mah na ṭih deuhmi hin na ṭih lo deuhmi i thim law na ṭih deuh ciocio mi ah na ṭih lo deuhmi i thim ti ṭih lo deuhmi kha Laitlang rak kai kha si, makhan i thimmi si. E, zei ruangah ti cun cunglei ming sin nih kha cu An rak ra. Kan thi le ti nih theih. Laitlang ah Laimi vialte ralkap an si dih cang tiin theih. E, sihmanhsehlaw atu i kan ralkap hna nunnak thap in rian a ṭuan liomi hna cu kha bantuk ralkap sawsawh khan si lo Mirang nih warrior an timi hna khan si. Warrior nih aa tinhmi cu atu ralkap bantuk kha ral va tu ti a kalmi khan si lo. An ming i pek chom kalmi khan si lo. Warrior timi cu mi ka ram si, mi hi ka miphun si, ka protect hna hau, ka kilven hna hau, ka humhak hna hau tiah cakei nih na fate seh a vun timh le cangka te na tum nih hel bantuk khin pa ka si lo ma nu ka si ṭung lo pa pei ka si cu kan ram le kan miphun nih keimah nih ka kilven lo cun ho nih dah kilven lai tiah aa chokmi an si. Zei chung in sahrang chung in thah duh hrawh duh ah a rak kaimi miṭhalo hna chung khan ṭhatlonak a dohtu khan si. Cucaah cun Baibal ca nih thil ṭha si ko nain tuah duh lo hi sual si ti bantuk khan atu lio caan ah ramleng in Khrihfabu nih tampi ning kan bawmh. Pumpak in tampi nan kan bawmh. Peng le tlang tampi nan kan bawmh. A ruang nanmah zong kha warrior nan si ve. Zei ruangah ya kan fa kan nau hmanh nih cun pei nunnak cu thap cu keimah hi rak um ning law Laitlang ah kei zong nunnak thap ve dingmi pei ka si ko cu timi ruahnak lungput a ngeimi hna nih khan phaisa thongthong nan rak chuah siaherhnak zawnruahnak dawtnak kha sihmanhsehlaw mah karlak ah a khat vei CDF te hna cu a hme tein si tiah phunzainak bianek nawi bianuang ṭang a chimmi tete kha khuazei hmanh ah thazaang zong chuah huaha lo cun na ngai ye hal zong ah thei huaha lomi cun ṭawhlan ye kong hal zong ah thei huaha lomi a fiang huaha lomi khuazei lei hmanh ah ṭang lomi nan si. Cun a pathumnak cu mazei dah an si ṭhan tiah cun min a thang deuhmi mithmai zoh in Laiholh in chim cun khu cuan min thang deuh an i telnak hei ti lai miṭhawng deuh an i telnak poah ṭang sawsawhmi thli nih a choihnak lei poah kal sawsawhmi kha an um ṭhan ve hna. Sihmanhsehlaw tuzan chan ah zei chim ka duh ti ahcun minung thinlung ngei ve komi ruahnak keng ve komi nih cun a khuazei lei na va ṭan zongah kan ram le kan miphun caah dawtnak taktak thinlung taktak kanmah kan ṭan lo ahcun kan ram le kan miphun kan hrawh dih lai kan chuh dih lai tiah wario ruahnak a ngeimi tuye kong seidat a ngeimi mirang nih patriot an ti hna te khe hlan lio miphun dawtu hna kha kha bantuk thinlung taktak khan a ṭangṭi dih dingmi kan si um sawsawh ding kan si lo. Cucaah cun kan caan tangmi chung zong ah hin pakhat le pakhat i mawhchiat i soisel si loin a ṭang a ṭangmi thazaang a chuah ciomi kanmah le kan si khawh tawk in kan umnak hmunhma cio ah hi ral tuk a duhmi luatnak a duhmi kan si cio nakhnga thazaang chuah chih rih ko hna usih timi kha sawm ka van in duh hna kha. Ka bia sau tuk sual lai, tampi ka lawmh. Caan tlaitu Pu Fung sin van pek ṭhan. Siseh, an i lawm. Atu kha kan pa chungbawi kha rak kan join na tein panelist timi kha rak kan hmeh piak law ka pa. Ka kha panelist na hmeh lo khan cun kan kan in accept kho lo. Decline ah kal peng. Mah ca cun kan rak accept tikah khan panelist timi te kha rak kan hmeh piak tiah. Okay, ngah cang. Ngah cang, ngah cang. Hello ka pa. A lut cang maw? Ah, na lut cang, kan in hmuh cang. Na kan hmuh cang maw? Ria. Kan hmuh dih ve ko hna hi. Okay, siseh. Ata. Na kan rak na rak kan join peng na tein panelist timi na hmeh lo tik i pakhat do na hmeh khan na decline lengmang ruangah khan kan vun i pehtlaih nak ka vun har do si kan i lawm siseh. Kan rak Oh, sepa sepa. Kan rak lut chung i na men lo kara caan na vun kan pek i siseh ka pa zong kan vun in nawl i kan i lawm i mipi hna zong kan vun thawng kan thenh than kan i lawm tak kai hen kan pu kan pa simi Dr. Chuboi nih a vun kan pehtlaih khawh than i tuzan ah a rak i timh mi tete cun nan rak i ngaih ngai lai. Kan pa nih zei bantuk talent dah ngeih, zei bantuk bia, bia dah ani a kalpi mi si ti kha nan rak theih cia bantukin nan rak i ngaih cio lai tiah zumhnak kan ngei i si ko selaw ka pa na ready ko lo maw? Ti hna Ah, ready ko e. Okay. Zeidah zeiset dah chim seh ti ning ka duh mi um maw? Ah, kanmah nih cun kan in duh lo mi a um lo khe zei lo si Tuzan ah nangmah nih naa timhmi hi a um lai tiah zumhnak kan ngei. Nangmah tu nih naa timhmi chim law cu chungin siseh cun kanmah nih kan rak i ruah vemi biahalnak tu kha next step tu khan kan in kal te lai i atu tu cu nangmah nih atu i dothlennak kan kal cuahmah kum thum kum li chungah kan kan lut cang i Bawipa thawng in teinak lam lei kan panh cuahmah sihmanhseh ral do a si caah ral lei an ṭhawn caan um an der caan um kanmah lei kan ṭhawn caan um kan der caan um cu zong cu kanmah nak zong tampi na theih lai. Cun a pahnihnak ah atu Kawlrampi huap in nangmah nih zei bantuk dah zeizat percent te hrawng dah teinak kan hmuh cang tiah nangmah nih na hmuh ning si hei ti bantuk tete pawl kha kan vun hin hal te ding kha si i amah balte kan in hal hlan ah nangmah nih tuzan ah mipi sinah moral lei in siseh lungthin lei thazaang peknak in siseh cun kan ralkap hna zong siseh nangmah nih na lungchum i a ummi timhtuahnak na kan ngeih piak ciami tu kha rak kan chim hmasa law cu hnu tu ah biahal le bialehnak lei tu kan kal te la maw ka pa? Siseh, nang ba caan kan in pek. Eh, kai lawm tuk ne tuzan bantuk caan ṭha nan ka sawm ve mi nan ka pek ve mi hi kai lawm ngaingai. Zeidang zeidang cu hawi tluk cun ka chim kho lai lo nain si mah le ruah ning mah nih tuanbia rak theih mi tete i chimh rel ve kha cu ka duh ngai. Pakhatnak ah atu hi Chin miphun tiin kan dirnak tuanbia tawi pacek te kan chim si ahcun Hmung American pawl Vietnam ram in Hmung miphun khi an tuanbia kan zoh tikah China ram Mongolian Asia a phanmi si ti kha an tial ve bak. An ram in an zinci mu kha Chin mi he kan i lawh ning hi hmanthlak le a hmun va kal ah hin hmuh khawh bak si. American phan i Hmung American timi cu anmah miphun ni an tuah ahhin an i ṭamh ning le an lam khawh ning le an fel khawh ning an kan tei diam a ruang tuanpi ah ani cu America an phan. Le atu kan nih Chin miphun timi hi Tuluk ram in a ra ve mi kan si ve. Kan dirhmun zoh tikah miphun dang tlangcung mi lakah a bik i kan ṭhanchonak hi missionary pawl nih khamhnak thawngṭha bia an kan chimhmi thawng in ca kan cawng, ca kan thiam, kan lungthin ai thleng, kan nunning ai thleng, kan ruahnak ai thleng i atu kum za le kum 20 deng missionary an phanhnak si i Pathian dawtnak in ramdang hmanh ah tlangmi kan chim si ahcun Chin miphun cu religious persecution in a phanmi kan si. Le miphun dang zong nih an kan hngar ngaingai. Pathian min kan thangṭhat. Tuzan ah langhter ka duhmi cu si tiah cun Chin miphun hi a tawk fang cu kan za ngai ve ko. Khoika paoh ah ramkip hmanh ah kan vai ve cang hna. Mah hi le atu lio ṭawhlanzi ai tongmi ah hin ka khuaruah a harmi cu thawngpang hei theih lengmang tikah pakhatnak ah Lairam Laimi Chinmi hna lungkhat thinkhat tein kal loin a ṭhenṭhen in an kal chin lengmang mi le cu lio ah Rakhine nih hmungol a hman i Paletwa ram kan sungh ning le atu ning te kan kal si ahcun zeitluk in dah Chin miphun hi kan i ṭhenṭhek lai timi hi a lang tuk hringhran. Lema ahcun ral tei cu a chim hmanh chim ngam awk si ti lo tu hi a ruang kan lung ai khat lo tuk. Nan na lungdong maw ti tikah hin aw hi bantuk hi Midang cu chim lo Israel miphunpi hmanh kha Zion tlang an phak hrawng i an huat an ral ning le an tuk an thah ning hruaitu Moses hmanh kha an rak hlawt i anmah duh paoh an rak um ning tuanbia zoh tikah hin amak lawlaw khi si ve. Cubantuk ṭhiamṭhiam in kannih Kawlram atu lio kan sining ahcun Sianram zoh zongah pakhat le pakhat an rem lonak tete um bak. Karen a um. Karen le bang cu kan hei theih tawk ahcun Karen miphun ah hin Buddhist zakhat ah 70 Khrihfa le dangdang hi khat ah 30 Khrihfa kha mi tlawm deuh an si, democracy duhmi an si nain Buddhist nih an tei hna ning cu vialte kan hei tuak i Chin miphun Khrihfa sinak ah kan zatein zumtu kan si mi te hi a sunglawi tuk. Pathian min thangṭhat si ko seh ti kha langhter ka duh. Mah ahcun nihin ni caan ah rian kan ṭuannak ah bianabia CACC kan ti i mi zei dah an kan fuh peng. CACC General Secretary nikum tiang a ṭuanmi Reverend Dr. Zathat nih a chim ning ahcun association 18 kan i komh i CACC kan si. Kan rianṭuanmi Pathian nih thluachuah pek. Kan headquarter building zong ai dawh. Kan i zuam ngai ko. Cu lio ahcun kan khuaruahharmi cu Paletwa ram in Chu miphun a cheukhat nih Mindat kan palet cheukhat nih caan van ṭial i kanmah sinah Lai cacawnnak hong kan tuahpiak ve u. Cauk nan chuahmi kan kua ve u. Lai holh thiam kan duh ve an ti timi a chim le bang ahcun ka lung a leng tuk hringhran. Kan tuah lai, kan tuah lai kan van ti lio bak ah ṭawhlan zi ana ting a chuak ciammam i zeihmanh kan tuah manh lo a tian kan mitthli chuak. Ka langhter duhmi cu si Pathian nih a kan dawt i Hakha holh, Hakha bia, Hakha ca, Lai ca ti zong hi a kal cuahmah. Mah ahcun van chim peh ka duhmi cu Pathian nih a kan ruai i ZBC tiin 1953 in a rak dir i 2013 kum 60 a tlin ni ahcun Z cu si kho ti lo. Z nan um ti lo. Chin si kho seh tiah fawi te an van thlen khawhmi fawi te ka ti tikah khan kan nu le kan pa kan pu le kan pa hna nih an lungthin tein ZBC ti khan rak duh lo nain hruaitu bik Reverend Dr. Hau Go America i MA awng i ZBC hruaitu ding ZBC sertu dingah Mirang nih an rak dirpi mi pa cu Chin miphun lak ahcun rak upat mi a si caah Zomi a chuahpi ve i elo sine ko seh tiah an rak dirpi. Kum 60 a nung, kum 60 hnu ahcun ZBC um kho ti lo. A ruang Tidim lei kan unau cungah Z lawng a ṭanhmi bu an um bantukin no Chin kan si ko a timi Sijin miphun, Theizang miphun, a bik in Tonzang ram ah Zo an tam ning hi Zo nih Zo hmah Zo, Zo hmah Chin, Chin le Zo lawng kan i cu kan min seh ti bak mi miphun ka hmuh ka ton hna tikah hin ka lung ai lawm tuk. Cu lio ah bia kan ruahnak ah a rak ngaitu nan dihlak sinah chim ka duhmi cu a zate huap in Hakha holh, Hakha bia, Hakha hruainak, Hakha lei lungthin cu a rak upatmi, zulh a duhmi an tam hrimhrim ko ti kha langhter hmasa ka duh. Zeiruangah tiah cun Pathian nih kan miphun lakah Chin miphun lakah Hakha section fak pin a kan hman ko. Cu lungthin cu Fakpi na kan hmanmi, Pathian nih kan hmanmi Hakha miphun kan lung i khat seh, kan thazaang ṭhawng seh, ṭangṭi hna usih. A dangdang, a dangdang thil a buaimi cu Pathian min in duhsa tein daihter, daihter hna usih timi lungthin ngei hna usih ti kha sawm kan duh hna caah ma cucu ka biahram ka van chim duhmi si. Kum sarih lio ah International Chin Christian Youth Conference Hakha an tuah i a hlei in Mizoram in mino tampi an ra. Hakha khua an phak tikah an lung ai lawm tuk. A ruang aw Chin miphun an khualipi a ṭhat ning le ai dawh ning le a rem ning kan nih Aizawl cu a tei tuk tiah an ti ve. An lawm tuk. Zeiruang dah ka chim ti ahcun aw tlangcung mi cio laklak zongah kan unau Mizo nih kan khualipi hna kha an uar ve hrimhrim ko. Kan miphun sining kan zoh tikah an kan duh ngai ko timi khi a lang ti khi kei ka hmuh ning si. Mah ahcun atu hi Mizo he kan i tahchunh tikah ka ngaih a chiatnak cu Chin miphun hi kan rak nohciah deuh hrimhrim ko. Pakhatnak ah nih cu British Europe lei in missionary an ra i he maw tiah a bik in Presbyterian ah Mizo can cang. Baptist zong um ve ko nain an min a lang tuk lo. An ṭhawng ngai i Mizo miphun an hruainak ah biaknak hi a biapi tuk i fek tein fel tein an i tlai hna i atu ni atu caan ah Mizo miphun cu politic lei kan tluk hna lo. Zeicahtiah 1980 lio hrawng in ṭawhlan rak tuahmi vialte, revolution an tuahmi vialte zeidah a phichuak? Independent an i tinh ko nain he maw tiah India he politics in bia an ruah an rawt tikah hin zeidah cang? Federal state Mizoram state ti bak in an dir kho i independent changtu an si tiin ka ruah. Governor India kala an si. Manipur Rifle an um ve. Maka kha security caah ram uknak ah ngiathlaitu an si. Nain Mizoram i hruainak an parliament ram le miphun ca an hruai ning ka zoh tikah independent bantuk bak in a dirmi an si. Kan nih thla kan cam ve mi cu kan hruaitu hna nih federal state kan hmuh khawh nak hnga ti tiang can ti bak self determination an ti i lunglawmh awk taktak si. Atu ah an kalpi cuahmah. Mah lio ah cun CNF dirhmun, CNA dirhmun, a zi pawn zeidah chuak cang? Revolution ruangah CNF a chuak. Le cu bantuk lio ah cun Chin miphun kan funtom ding kha a biapi tuk i a hlei a hlei in Hakha section kha kan lungthin a ṭhawn ve hrimhrim hau, kan lung ai prup hau. Le Hakha section ka ti tikah hin ka theihthiam piak u. Thantlang ai tel, Zophei ai tel, automatic in Senthang ai tel. Le kan unau hna Zotung, Mara kanmah sinah a ṭang pengmi an si ko. Matupi khatlei ah atu ahcun Mindat kan palet palet wah kan ti hna tikah hin a cheu khat hi cu Hakha section ah hin an lungthin um ti cu ka hmuh ning a si. Zei ruangah nan sinah Pathian min thangṭhat in ka chim duhmi cu ZBC kan ṭuan lio ah hin nihin tiang zeidah cang? Tidim Falam Hakha hmunkhat te ah 1953 ah ZBC NA sine ko seh tiin an rak kal lengmang bu ah hin kum 60 a tlin ahhin association pathum nih rak sermi CBC cu atu ahcun Chin Baptist Convention ti si i association hi 26 um cang. Chin Baptist Convention Falam. Ka lung ai lawm tuk biaknak lei kan chim cia cun kan lungthin te hi ai khat kan ṭangṭi hna. Association miphun holh tete phun 20 le phun ruk hmun khat te ah rian kan ṭuanṭi hna. Cutluk i example ṭha hi a um bak lo. I mah ahcun van tenh ta ka duhmi cu ka ngaih a chia ngaimi cu America kan phan i kan phanh ka hrawng 2000 in 2004 Khrihfabu pakua hra kan si lio ah Hakha Thantlang Zotung lawng kan si. Le bu hruainak kong kan ceih tikah hin a min ah Chin Baptist Fellowship of America kan ti i Khrihfabu pasarih pariat cu hmunkhat ah kan i funtom hna. Kan lung ai khat ngai ko. Kum a hong karh deuhdeuh, kum a sau deuhdeuh, zeidah cang? CBC USA tiah a min thlen in Hakha Thantlang Zophei lawng kha hmunkhat te ah kan um i Senthang hmanh khi a langpar deuh tein an kan telpi. Midang vialte America phanmi miphun tling Zotung Zophei matu ahohmanh CBC USA ah an i tel thiam ti lo. Ka ngaih a chia tuk. Falam i Chin Baptist Convention bantuk kha cu a ṭha tuk hringhran. Kannih America kan phanh hnu ah CBC USA cu Hakha Thantlang Zophei Senthang lawng kan si tu hi. Ka ngaih a chia tuk. Upa sinah kum hnih reng lo si cang e i hruainak ah hin miphun tling kan si awk si lo maw? Miphun tling tein um ti usil hrang halo maw ti ruahnak kan chim tikah atu lio hruaitu nih an kan theihthiam piak lo. A ruang ZBC timi lungthin kha piak khat hmanh an nei lo. Miphun kip hmunkhat te ah rak ṭanṭinak tuanbia kha an lungthin ah um lo. Le tu ah hin van zoh tikah cun CBC USA a thazaang ka zoh tikah a ṭhawng ngai ko nain miphun fa tete holh phun kip tete kan fa kan nau dang kan ṭhithruai khawh ve lomi hna cu a poi tuk hringhran. Nan sinah langhter ka duhmi cu kum hra lio ah kanmah umnak Dallas lei ah ahodah ra hruaitu pahnih Tonzang peng minung zo ai timi hruaitu pahnih an ra. E Chin Baptist Convention ah hin kannih Tonzang Zo miphun kan i tel kho ve lai maw tiah bia an kan ruah. Cutiang cun an lungthin i um ko nain nini tiang ah hin komh khawh a si lo, pehtlaih khawh a si lo. A ruang hruaitu lei, hruaitu lei in, ṭawan khan neitu lei in an thinlung ah kha bantuk Chin miphun funtomnak kong kha a lut kho lo. Cucucu bia a ngaitu u le nau hna nan sinah chim ka duh. Ka ngaihchia tuk. Le cucaah cun tu hi America ram i a phanmi Chin miphun kan funtom a herh tuk pakhat. Pahnihnak ah zeidah a biapi? CNF, CNA, CDF thok in khoika paoh ah Chinland Council thok in aho paoh hmunkhat tiah kan umṭi khawhnak ding lam hi khatlei ah a hawltu kan si awk a si. Cu lio ah bochan bikmi hruaitu hna cu Hakha section deuh in a si. Le Rungtlang au thawng nan ti i kei cu biacah kan duhmi hna cu aw kannih hi Rungtlang lawng kan si lo fawh i Chin miphun vialte Falam khua i ummi Chin Baptist Convention miphun kip ai telmi bantuk kan si khawhnak ding le e atu lio i CBC USA hi Hakha Thantlang Zophei lawng pe kan si ko lai hi. Zeitindah miphun kip telh ding in kan i zuam lai timi hmanh khi Hakha hruaitu tlangautu upa nih nan chim nan rel ruahnak nan chuah ding kha kei cu sawm kan duh ngaingai na. Le tuzan ah hin nan ka ruahnak ah cun raldohnak ah zeitindah thil um le cin ziah cin a si awk si lo maw thanuam thachiatnak a chim rua lai tiah nan ka ruah lai. Asinain kei tuzan i chim ka duhmi bik mi cu Chin miphun kan funtomnak dingah atu lio ah rian ngan bik a ngeimi cu CBC USA a si. A tawkfang atu ahcun Khrihfabu 120 hrawng kan um cang i phaisa lei zongah CBC USA cu thawhbur lei zongah a ṭhawng ngai ko tiah ka ruah. Cun cawlcanghnak ah Chin miphun i funtom u sih tinak lei ah zeitindah project kan suai lai i zeitindah kan kalpi lai tiah a ruattu ding hi CBC USA hruaitu lutlai pawl an si. Kum hnih si cang le an i timhmi a tlawm ngaingai. A tlawm ngaingai. Le an rian tlaihmi le an minung i kan chim ah khan cun a private tuk lai caah khan a tlangpi in CBC USA hi kan miphun vialte a funtom khotu ding, lam a hruaitu ding a si awk a si. Mah ahcun zeiruang dah ka chim ti ahcun Hakha section ka timi hi Hakha Thantlang Zophei kan biapi tuk i zeitik deuh in dah khua kan ruah lai, zeitin dah khua kan khan lai. Mah ahcun ka nolh ṭhan duhmi cu rung Rungtlang au thawng nan ti. Rungtlang lei Rungtlang au thawng a biapit ning hi zei a si? Pa dirhmun nan lak ve hrimhrim hau tu ah pa dirhmun in nan kan hruai ding kha a biapi tuk i pa dirhmun timi hi tlawmte van chim ka duhmi cu a keimah hi nan pa ka si, ka kum upa bik, ka bia nan ngaih lai ti kha pa dirhmun ka tinak si lo. Hruaitu hna lungthin ah hin aw khuaruahhar si. Pathian nih siangbawi pawl cu hmasa bik Hakha a rak phatter hna ni ni caan ah lungthin khat tein Pathian kan bia i zakhat ah zakhat dengmang zumtu kan si hna i mah lio ah cun a central bik Hakha City, Hakha section, Hakha miphun kan lungthin kan ruahnak ah hin kaupi in zeitindah miphun dang tete kan sin i thawngpang hal a duhmi, theih a duhmi, tel a duhmi an um cio ko. Zeitindah kan lem khawh hna lai? Zeitindah kanmah he i komh dingin zeitindah kan sawm khawh hna lai ti i ṭan ding kha kei cu Rungtlang au thawng hin a au awk a si ka ti. Au dan belte i ralring ngaingai hau lai. Zeicahtiah cun a puan palau tuk hna kan chim sual ahcun pakhat, thuk tuk hna kan chim sual cun pahnih, kanmah lehlam kan foih sual lai. Le Rungtlang kha Hakha Revolution Hakha CDF ca lawng ah kei ka ruat lo. Rungtlang cu Hakha section vialte plus Chin miphun vialte komh in zeitindah kan miphun a funtom khotu kan si lai. Pathian nih Hakha cu thluachuah a pekmi si. Dirṭi hna usih timi lungthin taktak pasal dirhmun ngeih ding ka tuzan ah kan sawm hna. Mah ahcun nan sinah langhter ka duhmi cu Independent Burma independent hlan ah hin Mirang sinah ralkap ṭhawngṭhawng, ralbawi ṭhawngṭhawng, Captain Mayor Colonel a rak phan cangmi miphun cu Lai miphun ah hin Sihzin Sihzang miphun an si. Sihzang miphun nih an lungthin ah an chiahmi cu hruaitu le mi sawhsawh tiang nih Sizin nih hin aw Hakha cu Chin miphun kan capital a si kan upat cu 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 Bumuci Kim Ngin chan tiang ah hin an chim peng an lawm Hakha Hakha an ti cutluk cun upat pekmi Hakha City Hakha miphun Hakha holh Hakha section timi hi a biapi tuk i u le nau na aho paoh kan si ah Chin miphun kan i funtom khawhnak ding ah hin a bik in a sen ṭha bik central area cu Hakha si Hakha khua Hakha peng Hakha holh Hakha section cucaah cun tuzaan ah hin Rungtlang rung au thawng nan ti tikah hin kei cu nan ruah lomi pi ka chim. Raldohnak ah kan lungthin ai funtom lo ahcun atu ning te si ahcun ral tei kho ding hmanh kan si lai maw tu hi? Cu bantuk rian i otnak dingah hin pakhat cio nih pa dirhmun in upa dirhmun in kha CBC USA hi zeitindah kan tuah hna lai timi lungthin aw simple ngai cu Falam khua ah ummi Chin Baptist Convention bantuk miphun tete kip association 26 ai telmi Cu khawh cun CACC Association 18 ai telmi lungthin zeitindah kan chuahter khawh lai? Kan lungthin hi pical seh, ṭhawng sih timi lungthin khi aupi u law kei cu ka duh ngai. Tuzan i kan forhfial duhmi hna cu cu vial cu van sa ko seh. Kai lawm. Siseh ka pa, lungthin takin na forhfialnak na vun kan pek a ṭha tuk. Kai lawm. E biahalnak lei tu kan vun kal lai e. Siseh. Ahin ka hawi le dang zong nih hal ding tete an rak ngei lai e. Pakhat hnu pakhat in kan hal lai e. Amah belte um, kan internet lai a chiat ruangah maw mipi zong nih na rak kan theihter pek nak lai kan holh lio zong a caan caan ah a diar pah tawn e. Kha zong kha kanmah nih kan duhmi si lo i internet kan i pehtlaihnak chiat deuh ruang a si ti zong kha tuzaan ah mipi nih na van kan ruahthiamnak lai ka van in nawl hna. E biahalnak kan vun kal hlan te ah mipi sinah kan rak chim lengmang mi cu kain ka pa Cungcung pa zong nih rak chim cang i Rungtlang au thawng nih kan i timh hi rungtlang ti kan ti tikah khin Thlanglei Laitlang le chaklei Laitlang ah minthangmi tlang pahnih an um i khattelei ah Victoria ti si i hika lei ah cun a tlangpi in Rungtlang hi si ko. Zinghmuh tlang hna zong kan sang ko. Natein a tlangpi in mi nih theihmi a bikin capital a simi Hakha nih aa hmaithlakmi tlang pakhat kha a rak si ve i hihi Rungtlang au thawng ti min kan bunhmi hi Hakha ca lawng bak ah a si lo timi hi kan rak au lengmang mi si. Sihmanhsehlaw mipi nih kan chim duhmi caption kha kan i piang tawn lo tikah ruahnak ropi kha kan rak i koih tawn hna i tucaan zong ah ka ka pa Cungcung pa nih kau dohpi in a vun hrilhfiahmi kha a fiang ngai ko tiah ka ruah ve i Halkha kan teinak lawng zong in teinak kan hmu lai lo. Cun Thantlang kan lak khawh lawng zong in teinak kan hmu lai lo a fiang. Falam lawng kan lak khawh in teinak kan hmu lai lo a fiang. Atu lio ah a ram kip state kip in rawn he tlang he kan doh cuahmah lio kan lak cuahmah lio si. A zapi te kan lim i Kawlram capital simi i ralhrang pawl umnak Naypyidaw kan va lak khawh tik le hruaitu anmah yin zei kan ti lai ralhrang a bawi luzik pawl kan ṭhawl dih khawh hnu hna lawng taktak ah khin teinak cu kan hmuh te ding kha si tampi chim hau lo in nan rak theih dih ve lai. Cucaah Rungtlang au thawng nih kan au tikah Hakha ca lawng bak kan au lo timi kha tuzan zong ah ka pa nih vun chim mi khan fiang ngai. Cucaah cun mah Hakha le biafang le Rungtlang biafang ah hin hmailei ahcun zaangfahnak tein buai ti hna hlah usih. Kan lungthin aa khah khawhnak bik kha a biapi in ka hin biaknak lei zong in siseh, cun vawlei lei zong in siseh, kan i hruainak ding, kan ṭanṭinak ding kha tam ngai te a vun lang ko, kan i lawm taktak khi si. Cu ve bantukin chawva kong hi tuzaan ah chim lo awk ṭha lo. Zei ruangah ral kan do lio ah chawva loin ral a do kho lo. Zei bantuk rian kan ṭuan tik zongah chawva tel loin rian aa ṭuan kho lo timi kha a fiangmi si. Khrihfabu zongah cheuhra cheukhat thawhlawm a dangdang tel loin Khrihfabu Pathian nih a dirhkamh kan ti nain kan pekchan dingmi chawva loin Khrihfabu zong kal kho lo. I cu ruangah tu zan ah Rungtlang au thawng in kan au lengmang mi cu ral a do cuahmah mi hna kan ralkap caah siseh, cun Rung operation nih a kalpi mi Rung operation ti zong hin a rungtlang lawng khi kan mithmai ah zoh ding a si lo i rung operation kan thawk cang ti khin a tlangpi in tilim operation 4 tiang kha a va peh zulh dihmi a va si. A rungtlang lak lawng khi a ngah lo i rungtlang kan lak ding ahcun a ti hna pawl a tuk le tek pawl kha phelh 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 hmasa hnu in khiti va lak te ding khi a va si te ngai caah rung operation caah chawva kan herh rih ko. A kut a samh ciami Khrihfabu nan zate siseh, kut a samh ciami pumpak in siseh, community in siseh, nan kut samhmi tete 1 million project cu a kal cuahmah i tu lio ah tam lak te kan vun hmuh cang i tuzan zongah nanmah le nan si khawh tawk chawva in nan kut rak sam cio hram u. A tlawm a tam kan ti lo, 20, 50, 100, 200 nanmah le nan si khawh tawk cio khan rak sam rih u. Hleng ko te chim ahcun atu nazi cheu tiang kan kal cang i update ding kan ngei rih lo. Cucaah cun chawva a rak lut rih lo tinak si, update ding kan ngei rih lo. Ahodah update tuah dingmi a hmasa bik min ah hodah aa tel lai, ahodah aa tel kho lai ti zong kha vun in thanh chih vun sawm chih kan duh hna i siseh, cu vial cu siseh ka pa kha pakhat kan vun hal lai i tuzan ah kanmah zong nih dothlen lio, dothlennak kan tuah lio si ruangah a ral doh kong kha ceih lo te lawng te kha ceih ding ah kanmah zong kan ruat ve lo i mipi zong nih tunai na vun chim cang ko, a fiang ko lai ti ka ruah i a thazaang i peknak moral lei in siseh, cun kan i funtomnak ding ah siseh, na vun chimmi tete a ṭha tuk. Ral do lawng kha tlangau si lo i pakhat te kan hal duhmi cu a caan tam tuk ka lak sual lai caah ka pa zong nih short to point do in leh khawh rak kan zuam te law. Atu ah Falam cu an vun kah cang si kaw, zei kan lawh lai kan thei lo. I Falam an kahmi hi keimah pumpak nih cun a ṭha ka ti. Anmah le an lo hma cio ah an kah ko ti kha kei ka hmuh ning si. Sihmanhsehlaw atu lio ah media kip ah bia a lengmi cu CB le CC ti hi a kal peng rih. A kal peng tikah nangmah nih tah a zei ruang bik ko ah khin dah CB le CC hi kan i ṭhennak a si? Zei ruang ah dah remnak kan tuah cuahmah ko mi zei ruang dah kan i rem khawh lo? Zei hi dah a kan dawn khang bik a si? Phun, phun le hnam maw, a peng le tlang maw, asiloah hruaitu upa hna doh hi maw an si? Timi te kha nangmah nih na hmuh khawh tawk, na vun zoh khawh tawk te kha tawifiannak in vun kan let kho law kaa lawm ko hnga ka pa siseh nangmah. Eh siseh kai lawm. Keimah ka hmuh ning te chim ka duh ngai. Zeiti awk ṭha CNF an tuanbia ah ṭhalo tein Kawl holh in kan chim si ahcun i ṭhin luainak, i ṭhin luainak in i ralnak, i ralnak in thah i timhnak tiang tuanbia a rak um ti kha kan theihmi si. Le mah kha thah a duhmi thah khawh ṭung lo ahcun a nun ve hrat ahcun a nun chung kha cu amah duh paoh in thil a tuahmi minung a si lai ti cu kei cu chim hau lo ah ka ruah. Pumpak ngai in ka chim ko. A min cu ka chim lai lo. Zeidah si Kawl cozah meeting ah amah tein Naypyidaw ah kal ve, hotel ai hlan ve. Zeidah tuah? a len khawhmi bia ruah khawhmi upa a len khawh a lem khawh hna. Lima tikah khan kha a pumpak kong ka peh peng ah khan cun ka palhmi tam tuk um sual lai. Le CDF tiin an ṭangṭi ko nain CNDF, CDO tiin CNO tiin dir a si i a neh hnu ah zeidah ra rih e zei section dah um America ram i ummi Mara upa pakhat cu Kawlram ah a tlung i he tiah upa kha a len hna. Mara dirhmun nih CNF, CDF, Chinland Council lei ah hmunkhat ah kan um awk si tiah a lungṭha lo tuk i sizungzi a va tuah. Mah chungah cun an hram ah khan ralkap lei in ai tel vemi an upa pakhat nih a duh duh in thil a tuah ve hoi. Cubantuk vialte zoh tikah hin kan pawngkam ah hin ngaih a chia tuk. Ngaih a chia tuk i khatakhan a kal i atu lio ah zei kan ti lai CB ti na van dir tikah hin khat le ah AA he na kom ti maw khat le ah ani ani he na kom ti in CNF CNA CDF CT loin dang tein a kal hi tluk i kan tuan bia a buaimi cu a rak um bal lomi si. Mah kha khatuan deuh zongah ka chimmi cu Israel miphun Kanaan ram an panh lio i Zion tlang an phak kum tampi Zion tlang ah khua an sak lio ah hin pakhat le pakhat an ral an i that ve bak. Biaknak man ah khan Moses suaimi biaknak zul duh lo anmah ten sui caw an i ser i biaknak dang a rak kalmi miphun hna an si ve. A tampi cu kan chim lai lo, cutluk cun miphun ah hin caan karlak ah buai lio ah a rak buai ve hrimhrim. Kanaan ram kal lio nengmang ah lungthin khat tein um ding si ko nain lungthin ai ṭhen ṭhekmi Israel miphun an rak si ve bak. Kei cu u le nau hna nan sinah chim ka duhmi cu atu lio i CNDF ti sia maw CB ti sia maw kanmah lei in kanmah lei ka timi cu kei cu ka lung a hmui tuk le hramtlai kan si tiah ka ruah. Hram kan tlai deuh zei si CNF, CNA, CDF, Chinland Council tiin a dirmi Chinland Government ti hmanh in a dir vemi Pathian nih kan ngaithiam seh a ṭhawng ngaimi Chin miphun ahcun dirhmun kan ngei miphun kip nih an kan zulh ve ko cu lio ah cun kei cu ka tha a chia hrim hrim lo i atu ning te si ahcun Falam khua he te an kah ti tikah hin anmah lei nih cun he maw tiah an kah ve bak le an thiamnak le an ṭhawnnak kha um ve lai an ngamhnak kha um ve lai a phi chuak zei dah lai khat lei ah ka ngaih a chiatmi cu Thlantlang Thlantlang Ṭawlanzi kan zoh tikah thanuam ngai in thawngpang hong thang thachia taktak in thawngpang a leng i kei hna le bang cu khua ka ruah ah hin ka lung a caw pah tawn. Zeitindah kan um kun lai mi hi thil kan timi fek ṭhup in a kal lo i Ralkap nih a voi hnihnak thawng an thanhmi cu Thantlang cu ralkap kut ah a um ko tiah an ti ṭhan hoi tikah ngaih a chiat ning hi. Cu lio ah Hakha kong chei chia rih usih. Falam kong ah zeidah lawh lai? Mindat kong zeidah lawh lai ti ruah tikah hin ngaih a chia tuk. Cucaah cun na biahalmi kha direct in pakhat hmanh ka leh khawhmi um lo nain amah belte cu kan nih a kan hruaitu cu Pathian a si. Bawipa lamhruainak in kan ralkap hna zong nih an lungthin sersiam in ralṭha in hmailei kal hram ko hna seh ti hi dong lo in thla kan campiakmi hna a si. Kai lawm tuk cu vial cu ka bia ka donghter lai. Siseh, ka pa, kan i lawm. A vun fiang ngai ko. I keimah nih ka vun i piangmi cu a vun khen rua ti ka ruahmi cu keimah i ka biahalnak cu tuten i CB le CC karlak ah zei nih dah rem lonak kan i rem kho ding komi remnak kan tuah cuahmah mi zei ruang dah an i rem kho lo dawn khang tu ti kha ka vun ti i na bia chungah keimah nih ka vun tlaih khawhmi cu karlak ah biatuahtu an um ningcang lo in a cawlcang men um timi kha ka vun tlaih khawhmi si. Mipi zong nih an vun tlaih khawh cio lai tiah zumhnak ka ngei. Khatalei nih khatalei amah karkalak lawng ruah a rak i timmi khatalei zong kha kap hnih in bia hi chim lengmang hau i CC lei zong kha an fel dih ti awk ṭha ve hlei lo. I CB lei zong kha an palh dih ti awk ṭha ve hlei lo. I amah balte a karlak ah biatuahtu an um timi kha cu kei ba zong nih ka zumh ngai ve mi si. Cucaah cun a tlangpi in a kan tlangtla khotu taktak le remnak a kan pe khotu taktak Pathian a si timi te kha a donghnak a tlang na vun kan komh piak mi si. I kan i lawm. Siseh keimah lawng nih biahalnak caan vun lak loin ka pa zong kha vun i hrim pah ve law nang zong meeting tuah dih in na vun ba pah lai na tein ka hin ka hawi le dang nih tah zeitin dah an vun in hal ve lai i ka hin Mr. Henry sinah khan caan ka vun pek lai kei ka vun i din rih lai siseh ka pa ka lawm kha. Siseh ka pa cung cung pa rulo-pin vun i tong ṭhan e. A hlei in na rak chuak na rak chuah khawh mi na mithmai kan in hmuh mi hi Pathian nih tangdor man le rian na ṭuan man ah nunsaunak damnak ṭhawnnak amah sunpar lianngannak pehcham kho ding in nunsaunak an pekmi kan hmuh ding kan i lawm. Thank you. Mirang nih phungthluk ngeihmi cu you can never please everyone an ti. Sihmanhsehlaw an peh rihmi cu na lawmhtermi hna minung cungah khan nun man sullam a ngeimi pa na si timi khi an ṭialmi ca ka rel bal. Le khua ka ruah tawnmi cu nangmah bantuk hin kan pa le hi Laimi cungah dawtnak, zawnruahnak, siaherhnak khi va ngei cio hna selaw ṭha ngai hnga timi khi ka ruat tawn. E hiti ka ti tikah minung cu keimah bantuk khan an in uar dih lai, an in rem dih lai ka tinak kha si lo. An uar lomi zong khan um ve lai. Sihmanhsehlaw keimah kan hmuh ve ning ah vei Malaysia kan phanh ka hrawng na hei kan bawmh ning, na hei kan zohkhenh ning, Khrihfabu member ca na caan na pek ning, zingka mi thawh hlan ah zeidah nan herh ka fale tiah na pek ning ka zoh tikah khan commitment timi cu mah bak kha si. Mah he pehtlai khan naite khan na catialmi tawite pakhat ka hmuhmi cu what is the difference pastor and preaching timi te kha si. Preaching cu pulpit cung bia kan chim i pastor cu zeidah timi te kha mah te kha kan i ton lio te ah na vun kan ruahnak lai vun in sawm ni lo. Ah si kai lawm. Le the good pastor is not necessarily a good preacher timi khi ka lung a tling tuk le pastor dirhmun he ai dang tuk. Evangelist bia chim thiammi ngaih nuam seh ti i evangelist a ṭuanmi nan thawngṭha bia chim cu a ṭha ve. A ṭha ve taktak. Nain pastor timi le evangelist cu an dirhmun an ṭuanmi ai dang bak. Bawipa nih a kan dawt. Pakhatnak ah Chin miphun ramdang kan kalnak ah Baibal ca rak awng i pastor dirhmun i a dir khomi umnak hmun paoh cu an i kilven ning le an i zohkhenh ning le Khrihfabu an dirh ning le an kal cuahmah mi lam hi a tliang ngai, a fiang ngai. I kha tu ah khan cun kei i ka lungthin i kei chiahmi cu khatlei khatlei ah evangelist ngaih nuam thawngṭha chim cu um lengmang ko lai nain Khrihfabu a dirhtu Pathian nih Chin miphun Khrihfa Baibal cacawngmi pastor dirhmun nih a rak kan sermi. i tluk i atu lio ramdang kan pemnak ah san a tlaimi hi an um ve hlei lo tiin ka ruah. I ramdang phak kan ti cu ho khi council lu ci ṭhan ah vuanzi ti cu a cu kan um kho lo i kan community ahcun pastor tu kha a sunglawi bik kan si ve khat lei ahcun le lunglawmh awk taktak ka si. Le ni ba halmi kha ka ruah tikah hin tampi leh a hau lo ti ka ruah. Vei cu preaching timi cu mipi kha an ra le they listen to the sound aw an kha cu an ngai ko nain kha mipi nih kan voi tampi cu pastor timi kong an ruat tuk tawn lo timi te khi a siaherh tuk. They come to listen to the sound. Aw an biachim thiam ngaih duh ahcun an ra ko nain pastor timi kong an ruat menh tawn lo a ti le evangelist ṭhawngṭhawng kal i bia ngaih ngaih i pastor zeirel lo timi caan kan phan sul lai ti ka pang ngai. Le na chim bantuk in kan si khawh tawk te pastor cu kan umnak hmun ah kan social kong ah ṭha tein Pathian nih a kan fial ding kan ruah bak. Khrihfabu kan dir. Ma cucu a donghnak bik ah tahchunhnak pakhat te chim ka duhmi cu kannih hi Louisville khua kan um i Louisville khua i Chief of High School timi pa nih hin Chin miphun kha a kan uar tuk. A khunzi tampi kan pek. Bia chimmi cu Chin miphun Khrihfabu nan dir i nan fale nan dirkamh hna i caan thiam i sikan an nei i Pathian an bia i pastor pawl kan upat tuk hna tiin kum khat kum hnih kum thum pastor pawl kha laksawng kan pek min ṭhatnak kan pek oh mi high school head hmanh si lo ni cu chief ti si le high school kha pathum um le cu pathum i chief a si le Chin miphun kha kan lawmh ngaingai. Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Atu ahcun Khrihfabu le kan miphun kha zumtu dirhmun i kan dirnak ah pastor cu a biapi tuk i fakpi in zuam ko hna usih ti tu kha van langhter ka duh. Ka lawm. Siseh, fiang ngai ko e. Bia pehpeh vun chim kha tha bat pah ca khan pahnihnak ka vun hal hnga dingmi karlak te ah khan cawngia kan rak telh ta lai. Vun i din ta law minute 2 hrawng te khi mah cun biahalnak kan vun peh ṭhan lai. Hello. Tuzaan caan ah rak kan ngaimi hna hika zawn rak kan lengmi vialte hna kha zeilo kha cawngia kan vun duh ṭhanmi January thla ni 18 ah Missouri ah paihnak kan tuah lai kan timi kha thazaang online rak chuah cio te ding in pay per view rak thazaang rak chuah cio te ding kan in sawm ṭhan hna. A ruang cu mah thazaang nan chuahmi vialte kha kan ram le kan miphun ral a tumi hna, hriam a tlaimi hna, kan ram a kilvengtu hna caah a si lai i cun nanmah ca zongah a nuam ngaimi a si hnga dingmi cu naka in paṭhawng pali bak an ra lai tu khosa CBC a sen ding kan kuat piak cang. Nan theih bantukin Laimi vawlei cungah community ṭhawng bikmi cu CBC USA hi an si ko. Tuzaan zong kan pa Reverend Dr. Chamuai nih rak chim thlahmah ko e. Anmah nih khosan kuatmi hi cu Tanyung ca zong khan zoh awk ah a ṭha ngai mi khi si tiah ruahnak kan ngei i an rak ra kho ko lai tiah zong ruahnak kan ngei tu he visa an vak sok cuahmah lio a si. Pahnih kha cu hmu cia min si. A dang pathum middleweight pakhat le middleweight pahnih le heavyweight pakhat tu kha an hmuh lai le hmuh lai lo kha Pathian nawl si te lai e. E kan i tinhmi hi Pathian hna tlak ko ahcun January thla ni 18 cu an i pai lai i online rak zoh khawh si lai. Lucky draw um lai. Mah lucky draw zong kha lam kan rak zuar tikah pay per view ha khan a ṭui lai tikah te thazaang chuah khawh rak zuam te u timi zong kha chim kan duh e. Hlasak zong hlasak thiamthiam nih rak sak lai timi kha ka hin rak cawn ngia chih kan duh. Cun Hmai zarh zarhte zan le zarhpi zan khi Thawngbawi la nau le nih online concert an rak tuah lai i hika zawn hin zan hnih chung nan rak zoh lai kutput laksawng te nan rak kan lai pangpar pek cet ah 50 100 hla request zong kha um lai i kha zong khan mah pumpak ca si loin Christmas ah ramchung i khuasami kan ralkap hna he tiah moral support pek an duh bantukin thazaang an rak chuahmi le caan an pekmi kha rak bawmh khawh rak zuam ṭhan cio hna usih ti zong chim kan duh. Cun nang ani he zan he ho rak ṭhu lai ti ahcun kan nih Laimi hi Kawl holh cu kan i har ngai nan te Myo Yan Naing timi pa kha Rangoon ah an tlaih i thong zong rak tla i zeitindah chuah i rak rat i Virginia a phak timi zong hi khuaruahhar ngai khi si. Pathian nih mi lam a hruai hna dan cio khi. E YouTube zong khan bia chim lengmang nan rak hmuh ko lai. Facebook ah hin cun chim tuk rua lo bu te. Mah kha a rak kan ṭhutpi lai i duhmi paoh rak hal khawh si lai i amah zong kha voikhatnak rak kan ṭhutpi si lai timi zong kha chim ka duh i kha tampi kan lawm i a kan hrelh sualmi sual cu van ngai thiam lo tu cu Fung nih ka zon update a ummi kha na vun update khawh khan biahalnak lei ah kan vun peh ṭhan te lai. Pu Fung update tuah ding cang vun pek ni lawm. Siseh, kan i lawm. Mi harsa pa tiah pakhat te kan vun ngei i kan i lawm taktak. Update ding um lo zongah kan tha chia bak lo. Kan rian te kan ṭuan ko. Sihmanhsehlaw kan i timhmi nan theih ko caah ram le miphun caah nunnak pemi kan ralkap hna caah chawva kalmi kawlmi kan si. Rung operation caah chawva kawlmi kan si. Cucaah cun zan fatin te chawva kong cu kan rak chim lengmang la leiba cawh cu kan ṭhawng bak i leiba cawh bak kan kan in cawh peng ko hna lai i pek chanh le chanh lo tu cu nangmah nanmah nawl tu kha si ko. Sihmanhsehlaw pekchanhnak cu dong lo tein nan pekchanh ciami cung kan i lawm. Pekchanhnak zong nan tuah rih ko lai. Dothlennak a dih hlan lo timi kha cu zumhnak kan ngei ca zongah kan tha a chia bak lo. I tuzan ah update tuah ding pakhat te kan ngeihmi cu Dawtin Collection ti si i Partin Sung kanmah kan farnu Aaron nu si i Indianapolis ah khuasami si. Amah nih dollar 100 te ram le miphun caah a kut a rak samhmi na kut na rak samhmi tlamtling tein kan hmuh kan i lawm tuk. Nangmah collection na tuahnak Lai thil na zuarnak zongah Bawipa na hinak in zuar khawhnak in pe seh. Taksa thlarau damnak nan innchungkhar cungah tlung ko seh ti kha rungtlang au thawng in kan thlacamnak si. Kan i lawm tuk ti langhternak ah kan kut zaangfahnak tein vun beng ta hna usih. Kan i lawm kha sia peng. Siseh mah collection kha rak kan bawm lengmang mi si rianṭuannak zong ah khan hi bantuk ram le miphun ca thazaang chuahmi hi cu online thil caw mi zong nih rak bawm deuh bak hna. Atu kan ral tuk lio i online zong thil zuar ve ram le miphun ca a chuah lomi hna kha cun bawmh hna lo zong ah a poi lem lo an dawr nan kal lo zong a poi lo restaurant tuahmi hna grocery dawr tuahmi hna si zong ah mu zeicahtiah cun ve cang vat bang thi lawng do ve a puar dih cang te a ṭilmi bantuk khan si sual lai ca ram le miphun zong bawmh ve ma cun mah le miphun zong kha thazaang pek bak ve ma kha kha kal ding kal ding kha si kan i lawmnak kan pekmi cungah Pathian nih na rianṭuannak thluachuah rak pe ko seh. Atu cu nangmah na ṭueh cung ning in ka pa cung cung pa kha van in hal ṭhan lai i Laimi kan i hruai ning ah hin biaknak lei in siseh cucun political lei in siseh atu i revolution kan tuahnak lei in siseh position lai title a biapitnak le biapit lonak cun commitment a biapitnak le biapit lonak strength and weakness kha nangmah nih na siaherh tawk na vun kan share nak caan si rih lai kan i lawm. Si na biahalmi kha donghnak lei kha van nolh tal ka duh ko. Atu Laimi kan i hruainak i Bata yin siseh, Nangan yin siseh, Ṭawhlan yin siseh, mah hin nangmah na ṭuih cung na ton ning he tampi hruainak lei ah hin na ton mim cang e. Position le title a biapitnak le a biapit lonak negative le positive strength and weakness mah cucun commitment zeitluk dah a herh timi kha nangmah nih na fian tawk na siaherh tawk hi cu thei bak hna seh law a ṭhahnem lai na timi kha na kan share nak caan si lai kan i lawm. Si hruaitu timi cu khoika paoh ah a biapi tuk i title zong cu um ve lo ahcun minung kha a step a step tein i hruai khawh nak dingah a herh tukmi cu fawn. Atu lio ah a bik in CNA, CDF kan ralkap pawl hei ti ko usulaw mah ah khan title tete an i neih i an thiamnak an fimnak hmangin title an nei hna, mi an hruai hna. Laitlang lei a tlungmi upa pakhat pahnih nih an chim i an khuaruahharmi cu aw atu lio kan fanau tete BAMA an awng i an thiammi tete khi raldohnak ah anmah kut tein an cawlcang i an thiam tuk tiah lunglawm tein a hmumi a chimmi an um len. Ka ngaih ah han kai lawm tuk. Laimi tete mah tawk tein BSc, BA awng in mah thiam tawk tein kutke tein cawlcang in thiamnak a neimi pawl creative idea a neimi kan mino hna an cungah hin lawmhnak bia chim ka duh. Cucaah cun i hruainak timi ah khan he maw tiah Ṭawhlanzi tuahnak ah hruaitu bik title an i pekmi tete tluk i a biapi mi um lo. Kei ka hmuh ning ahcun hmailei ca zongah an hruainak hi kan ram kan miphun caah san a tlai bikmi a si lai ti hi ṭawhlanzi lei in chim ka duhmi a si. I biaknak lei kan ti tikah hin biaknak lei in a fawinak kan chim si ahcun kan phanhnak ram America cun CBC USA kan ti i President le Vice President le General Secretary, Assistant General Secretary tiin Director phunphun kan nei ve. A biapi taktak ka si. GS timi kha a biapit tuk tein khatlei ah chairman ti sawhsawh loin America ram kan um caah president ti ve ko usih tiah he maw tiah kan ti ve. Le mah ah hin hruainak ah bia bia a chim ngai. Lungfim tein um i mah le dirhmun in ca ṭial i ruahnak a chim i an um len fanau hna cungah an ṭhawng ngai ko tiah khatlei ah cun ka hmuh an i zuam ngai ko ti zong ka hmuhmi si. I cu bantuk ṭhiamṭhiam in politic zong ah hin nan theih bantukin Chinland Council, Chinland Government ti um tikah le CNF i lutlai bik Chinland Council a tlaitu bik ti vialte title an pekmi vialte khi kei cu upatnak ka pek bak hna. Tuan deuh ah khan bia nan chimmi karlak tete ah khin an tha chia pah hrimhrim ko hei ti le a kan tei lai maw tiah an lung hna dongh caan um ko tiah khatlei khatlei nan van nan van tahchunh tikah khan an ral chia hlah seh i zuam ko hna seh an hnu lei ah minung tampi kan um ko kan dir ve cio ko hmailei kal i zuam hna seh ti khi biacah ka duh ngai hna. Cucaah cun na ka halmi kha biatling cun ka let lai kho lai lo nain ka ruahnak ahcun title tete kan i pekmi cun kan lungthin ah fel tein hmailei kan kal ding kha cu a biapi tuk ti kha ka van langhter. Kai lawm. Siseh, na chimmi ṭha a kan ngaimi zong tam ngai tuzan hi ruah lo leng pin tam hlasa zong an um lo natein kan hlasa hi an zaw dih e a or fak. Mizoram lei seh US lei seh tu ya ti tu a thlen ka bak sen or fak dih hna e. Or fah cang hnu cun hlasak hi tluk thiam zong ah aw kha chuak ti lo e. Kha kha se vun kan ngai thiam law hlasa kholom kha se hmanh seh law tuzan ah ka pa nangmah na rak ṭhu e. Ne bia ngaih duh mi hin tam ngai e tam lak te ne kan ngaih tu he. E atu cu kanmah duh mi lungchuak paoh kha kan i ruah ko hna lai. Hitihin hitihin kal te seh timi kha timh ciami le suai ciami le phungchim bantukin a title bunh a tangah ke outline suai ciami khom lem lo kan lungchuak ko kan i ruah ko hna lai. Pu Kep zong he tu he a lung zeilo ngai cang lai. A mit zong ku ngai cang lai tu he. Atu cu Pu Kep lei sinah kan vun kal lai i mah khawh khan biahalnak pakhat kan vun peh ṭhan te lai i. Kha Pu Kep kha na vun i manh ahcun na siaherhmi nangmah nih biatawi sipek na siaherh zet na vun kan chimhnak caan si lai mah nih cun biahalnak leng vun peh ṭhan te lai kan i lawm. Siseh ka lawm. Voi siseh a tawi tein ka vun hal hmasat lai. A tawi fiannak tein vun vun ka leh ko lai kan pa nih khan. Keimah nih hal kan duhmi cu atu nai fatte ah na chimmi chungah CBC USA zong nih a phunphun hei ti ko seh te dawtnak remnak cu an kawl ti kha a vun na vun chimmi ah khan a vun lang pah i a si ahcun mahhi kong he pehtlai in hihi kan Lairam kan ti ko lai cu kan Lairam Ahin Kachin zong hi kan unau tiah kan pale pawl nih cun fak ngaingai in unau bak kan si timi hi nan lungput si. Cun a chimmi zong nan tampi. Hihi hi pehtlai in nihin ni ah hin kan ral tuknak chung ah hin ral kan i donak chung ah hin unau kan sinak hi a lang tuk lo keimah ka hmuh ning ah. Imi hita kan pale nih zeitin tal in dah chimrel khawhnak thazaang nan ngei maw ngei lo zeitluk in dah kan pale hin an i pehtlaih timi te kha a pakhatnak ah si lai. Cun A pahnihnak ah a tawite ṭhiam si lai i a pahnihnak ah kan Lai miphun hi funtom hi kan pale pawl nih hin atu lawng hi ma mana bia American kan phak nu lawng hin ma nan rak ruah maw asiloah a hlanpin nan rak ruah ko i kan i funtom khawh lo bia dah a si timi hi mah pahnih te kha a tawifiannak tein na vun ka leh tak ahcun kaa lawm ko. Eh, kaa lawm ngaingai. Ni biahalmi kha khat lei ruah cun a har ngai. Zeicahtiah cun Chin miphun hi kan vah veihnak ah hin atu tiang ning te a si ahcun mah le ram cio ah khan dirhmun nei tein kan dir hna. Le mah ahcun kan va veihnak ram hme bik pakhat cu New Zealand a si i an Khrihfabu an an i komh ning le hmun khat te ah Pathian an biak ning te hna kan hei zoh tikah hin ka lung a tling tuk. Khatlei ahcun American ah mi kan tam tuk cang le Vanabia Dallas ah CBC USA civui kan ti le biakinn khar siseh kan ti. Ai pum dingmi kan ruahmi zakhat ah 50 kan tling lo. Cu bantuk cu kan kal ning a si i atu lio Chin miphun hmailei lam kan zawh ning hi khatlei ruah ahcun a daithlangmi kan tam kan tam chin lengmang. Mah cucu kei cu ral nganpi ah ka chiah tu hi le hmailei zongah kan ram kan miphun caah hin i funtom hna usih timi hi America kan phak hnu ah a herh tuk hringhran. Na halmi chungah khan Kawlram lei i Chin miphun i funtomnak kong ah cun bia biaknak lei in Baptist nih cun zakhat ah 90 cu i funtomnak a tuah bak tin tuan deuh zong ah khan ka chim. I bu tete bu dangdang a kuaimi tete he i komhnak zong Hakha hna zongah Council of Churches anmah tein an nei an dirṭi hna. Kai lawm ngai. CACC ah ca le miphun holh le social kong ah ṭha tein rianṭuan ṭimi kan si. Kei cu ka hna ngam ngai. Maw ca cun tuan deuh ka chim ka Paletwa kan unau hna zong nih an kan bochan ngai. Ra u, Laica hong kan chim ve u an ti ti kha atu GS pa nih a chimmi bak a si. Rawlanzi kala a si ruang zeihmanh kan tuah kho lo tiah a ngaihchia taktak ka si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kei kha thil philh ka hmang tuk le pahnihnak na halmi kha tawi tein van chim hmanh. A pahnihnak kha. Na question kha van nolh ṭhan tuk. A pakhatnak tu kha na vun ka let rih lo. A pahnihnak tu kha na vun ka leh deuh. Kan kaltakmi Kachin kan unau timi kong kha si. Oh, oh. Hi kan pale nih kan unau bak an si timi hi an chim pengmi hi ka theih. Oh. Zungzal. Cun Kachin ram a rawh ralh lio zong ah khan zeimawzat cu CBC USA zong nih i khan bawmhnak zong kha a phan rua ti kha ka ruah. I cucaah cun nihin ni i kan dothlennak ahhin Kachin kan unau hi zeitluk in dah an kan dirpi, dirpi lo timi hi ram dothlen aa thawkka te hin ka um ve peng i nihin ni tiang hi san kan tlaih lo bu ah an thazaang hi tam tuk ka hmu theng lo. A fawinak cun ka hmu bak lo. I mi hi kan unau an si ko ahcun zeiruang ah dah nihin ni te hna ah Halkha Thlantlang hi tluk ral kan i doh le kan i vei lio ahhin zei ruang ah dah kan unau nih hin hriamnam lei pakhat khat i an kan bawmh lo hmanh ah hmual le ka le chimrel tal khin an kan bawmh lo timi khi ka lung khi a um ngai. Mah te cu si ko seh aw. Aw, si tak a biapi tuk. Kan hnulei thla hnih lio hrawng ah interview pakhat ah ka chimmi cu ziah CNF lei nih hin tuan pi in AA hi hawikomh ding, Kachin hi hawikomh ding an theih ko nain zei ruang dah lenglang in an tuah khawhmi um lo. Kachin hna zong hemo tiah CNF training le ve ahcun an bawmh ngai ko hna nain i pehtlaih le i hawikomh taktak hi um rua lo hlah maw tiah ka ti bak ve. Le na biahalmi pakhatnak cu unau kan si tinak ah hin Chinmi nih kan pale hna nih Kachin he unau kan si ti cu an chim nain kut lang taktak in lungthin taktak in Laitlang ah rai dar khuang le sum nganpi sum tiah vei khuang nganpi van i put in Kachin nih zeidah an kan tuah kan unau nan si tiah Laitlang ah an ra bak Kachin Baptist Convention cu tluk cun an kan fuh an kan panh. Kannih Chinmi nih thawngpang kan theih ning ahcun Hakha Baptist Church in khuia an vang kal i hemo tiah hawikomhnak an vang tuah ti hna zong ka theih le khakha cu tuanbia pakhat ah a cang. Atu i raldohnak ah hin CNF lei in Kachin KIA lei an i komh an i pehtlaihnak a phi chuak khi kan theihmi um lem lo. Na biahalmi kha biapi tuk le ziah anmah nih bawmh ding kan si i an kan bawmhnak kut neh um lo ti na si timi cu kei cu nangmah bantukin question ka neih ve mi si. Ziah kan hruaitu hna nih an pur kho hna ne lo maw? Ziah an ṭanṭinak hi a langh ne lo ti hi ka ruat taktak. Nangmah ruah bantuk ka ruah ve ti tu kha kan leh duhmi si. Cucu si i a tlangpi cun CNF tuanbia zoh tikah Kachin ram ah training an kaimi an tuanbia tete kan zoh tikah hin kan Jesu sin bak an si. Atu lio ṭawlan ah kanmah lei ah rat ve ding timi kha cu zeitluk in dah rian a ngan timi kha an tuaktan ngai ve ko lai. Mah ah khan Hakha khua a cimh lio ah hin Kachin Baptist Convention nih phaisa rel cawk lo an van i ken i bulhnak an rak pek bal. Kan i lawm tuk. Kachin ram ah kan nu an civui liopi ah bom ralkap nih an van thlak i an hruaitu ṭha ṭha an i ṭhawng ṭhawng an thi kan ngaihchia tuk i CBC USA nih bulh an pek ve hna. Le a cungtlang cun kan i pehtlai ko kan ti lai. A chung i pehtlaihnak ah kan na halmi kha cu ziah atu hi an kan bawm ruam lo ee timi zawn ah khan cun fak piin kan hruaitu hna nih khuan ruah deuh, khuan khan deuh, an luh deuh, an hawikomh deuh hna kha cu a biapi tuk ti tu in kan leh la le na bia kan let kho lo, na bia halmi tu ka bia halmi si ve. Cucu kan leh duhmi si. Ka lawm. A ṭha. Pakhat te ka vun in hal rih lai ee. Nihin ni ah hin dothlennak aa thawk bak hin 2000 kum thong hnih le kum 20 le kum khat January, February, January thla ni 15, ni 14 hrawng in aa thawk ruang te. I mah hi hin he mawchat tiah kanmah le kan si khawh tawk in ral cu kan tu cun kan ngeihchiah chawva tampi zong cu a lo cun inn le lo zong tampi a lo Thlantlang hoi hna Chuncung hoi ei ti bantuk tampi a lo cun Kawlram chungah kan banh khawh lomi kan theih khawh lomi inn le lo hi tampi a lo I makha cu pakhat ah na vun chiah lai makha kaan hal duhmi si loin kaan hal duhmi cu nihin ni ah hin phundang ruah lo tein Khrihfabu nih hin ralzaam hi minung hi kan tam bak eidin hi a har bak timi hi Mizoram ah hin keimah lettuaih hrimhrim in ka hmuhmi hna an si. Hihi chung hin Khrihfabu tampi le CBC USA zong an si ko lai. Tampi nih hin biatak tein tu lio ah an i hmaithlakmi an kalpimi hi machine machine si. Kawlram machine thlah hi biatak tein an kalpi i kan ralzaam mi har fetu hi eidin lo le ti le rawl lo dukdak in an um ko. Mihi ka ruah tik hin ka celh bak lo. Kawl hi a hmaan ning te keimah ka hmuh ning sawsawh mu a dang ka thei ve lo. Kawl hi a hmaan ning te ti ahcun Vai anmah nih hin Laimi si Khrihfabu zongah an can zongah hin an lungthin taktak cu Laimi chungah an i tel bak lo Kawl hi. Cucaah cun hihi Masin Khrihfabu nih kan thlah cuahmah komi hi raldo aa thei komi Kawl ralhrang kan do bak lio aa thei komi i Khrihfabu nih heh ti i misin lei i thazaang kan chuahmi hi kan ralzaam rawl lo dukdak ti lo dukdak sizung piahnak zong ngei lo dukdak in a phah in aa phah komi hi zei ruang ah dah makhi zuan hnawh lo in Kawl Kawl minung misin tu hi biatak tein tu lio hin kan zuan hnawh timi te hi ka lung ah um bakmi si. Mah cah cun nangmah nih na ruahnak te le na hmuh ning te na vun kan chim ve dingin makha ka vun in sawm. Mah te cu si ka lawm. Eh, tha vei si. CBC USA level in ṭuanmi le tuahmi le timhtuahmi cu tampi um. Mah lio ahcun zeidang cu chim lo meithal cawknak ah ti hmanh in fundraising group pakhat nih an ṭuan i dollar million pahra renglo hmanh an hmuh ti si. Kannih pawl cu kan thei lo, kan Khrihfabu zong ah an ra lo. Le amah belte cu phaisa cu ruah lo ning piin khoika a um lak khawh zong si lo ti kan theih. Kan lungdong ngai. Makhan nih khan atu lio hi America ram i ummi Chinmi Baptist pawl kan lung a hrawh taktak ka si. Lettahchun awk tlak lo te, chim tlak lo te ka chim si ahcun 2023 ah kan Chinland Club nih zeidang zeidang ti lo tein Khrihfabu pakhat nih 5% in phaisa hong kan kua u law kan Chin miphun ralzaam ei awk ngei lomi raldohnak ah kan hman lai ti kan nih Khrihfabu kan lungtho tein cu kum khat te cu 2003 cu phaisa kan kuat mi hna hi kan i cu Khrihfabu mi te kan si ti thong 40 le thong nga kan kuat hna le kan lung a mui taktak kanmah cu le kha bantuk in CBC USA lei in bawmhnak tete kha cu a tam ngai lai ti hi keimah nih ka zumh sawhsawh mi a si. A chungah ka um lo caah zeizat dah a kal set le zeizat dah an hmuh le zeitin dah si timi kha fiang tein ka thei lo. Pahnihnak ka lung a hmui ngaimi cu Global Chin Christian Federation kan ti i kan General Secretary Executive Director kan timi cu Reverend Dr. Hla Awng a si. A nupi le fale he Lawngtlai ah an um bak i Lawngtlai Lai Khrihfabu pi nih umnak khaan dawh te ṭha tein pek hna. Le GCCF nih khan lahkhah te kha pek lengmang si ve. Mah ahcun rian an ṭuanmi Dr. Hlah Awng Pathian nih lam a hruai. Mifim cathiam a si bantukin pehtlaihnak kha a thiam ngai. Maribia Laitlang ah Kawlram ah raldohnak ah ai khawng dengmi sizung ah zohkhenh a haumi Aizawl sizung an phak khawh ahcun Doctors Without Border timi pi kha a pehtlaih hna i khakai a phanmi paoh cu ṭha tein tlamtling tein phaisa lei in an bawmh hna. Cu bantuk rianṭuannak cu ka lung a tling tuk hringhran. Le ral a zammi ei awk a nei lomi tiah a kum a kum in thawngpang a kan thanh i Bianabia khua pi pakhat deuh ah ralzam phu nih bia inn te an rian i camphiu kan herh an ti. Santlai lo kan nih Khrihfabu te nih camphiu kha an duh zat te cawknak ding paisa kan kuat ve hna. A dang a dang eidin herhnak ah kan kuatmi tete hna um ka cu simple tete ka chimmi si. Cun ka chim duhmi cu kan nih Khrihfabu ka Khrihfabu hme te cungah ai telmi kan si. A ngan lei pawl kan si lo. Zathum le tikua ka te hi kan si. I Reverend Dr. Hla Awng a ṭhawnnak pakhat cu thawng kan thanh i kan lei thlali lio thlathum lio in a khumi miphun Paletwa in Mizoram an phan. Harnak ei awk an nei lo. Bangladesh Bawm miphun ral ruangah Mizoram ah an rak zaam i ei awk an nei lo. Phaisa rak kan kua u tiah a ti. Australia lei in he maw an kuat. Kan nih Khrihfabu nih zeimawzat te khi kan thawh le kan kuat ve hna. Le Hakha Baptist Church nih mission an ṭuanmi a tlaitu bik Reverend Dr. Muni Thun nih a a su chin pawl kan umnak area ral doh ruangah ralzam i ummi ei awk a nei lomi an tam ngai ti. Aw bawm hna usih tiah kaa kip in Global Chin Christian Federation min in he maw tiah kan bawmh ve hna. Kan Khrihfabu zong tawk fang te khi kan hei kuat ve. Khata khan kanmah theih tawk ka chimmi si makha CBC US P nih ka ti lai, P a ngan P ka ti ko lai. A kuat tawk le a lam kip in phaisa an hawlmi tam tuk um i zeitin dan kuat le zet dan hmuh le ai ei awk an nei lo ti peng ding khan zeitin dah thawng a than khawh ning si. Khoika dah phaisa um ne kon mi kip nih phaisa thawhmi ko dah um ne kon timi kha a kap kap in meithal cawknak ah fundraising a tlau bantukin kan nih zong nih ralzam ca tiah thawhmi zong kha tlamtling in ai funtom set maw a kal set maw an hmu set maw an ei set maw timi tiang khi kan nih pawl theihmi si lo a chung ummi hna lawng nih theih lai cu maka si le zeipak sia a lang patlang in kan au lai lo a tawkfang cu rian cu CBC USA zong a ṭuan ko GCCF General Secretary Dr. Hla Aung zong fak pin rian a ṭuan ko. Cucu cu ka theihmi kan dirhmun a si ti kha na bia leh ka duh ka lawm. Siseh tampi ka lawm. Nge mah vial kha si lai e kan halmi cu kan halmi ah na lungthin ummi dihlak tein na vun ka leh caah ka lawm tuk timi kha a vun chim ka duh e Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin selaw nun khuasaunak zong in chap chin ko seh ti kha vun chim ka duhmi si. E a biapi bik in keimah nih ka ruahnak Kai lawm, kai lawm. Minute pakhat tein ka vun chim lai. Keimah nih ka hmuh ning te ahcun tulio ah hin kan ram mi harsa hi tampi a phunphun in a harsami hi tampi an um caah hin Khrihfabu zong hi kan machine thlahmi hi tlawmpal te tal hi cu ralring deuh in machine zong hi thlah usilaw hi tluk machine Laitlang ah kan ngeihmi kan chuahpimi kan u kan nau kan chungkhat kan sahlawh rualchan a phah an i phah komi sin tu ah hin machine hi ṭuan deuh hna usilaw hi hi hlawknak kan hmu deuh hnga lo maw ti khi keimah nih ka ruah si. Mate kha vun langhter zong ka vun duh chihmi si. Siseh, ka Siseh. Tlamtling tein na ka leh caah hin ka lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh i ka hin ka hawile sinah caan ka vun pek hna. Ka hawile Pufung nang sinah caan ka vun pek ṭhan. Tampi ka lawm. Siseh, na biachim na biaruah ngaih nuam ngai te tu kha. Hello. Eh, Atu nan biahalmi kha Kachin nih zeiruang dah an kan bawmh lo unau kan si ko timi kha nan pahnih khan nan question si. Keimah nih kan phit hna ah a ṭha hnga ma tiah khua ka ruat i ah keimah phit ngaingai cu kan theihmi le kan theih lomi zong kha vei ah Mipi ngeih awk zong ah dawh lai lo ka ti cang ka van in let hna lai lo nan pahnih khan Kachin pa tu kan sawmpiak hna lai nan pahnih nan rak ngeih te nak nak lai ka van in sawm cia hna hika hin Kachin nan hruaitu pa kan i komh ngai mi me amah kha ka rak sawm te lai Laimi hin kan bawm ma bawm lo timi kha te lai e siseh law nan bia ngaih nuam e a donghnak pakhat ka van in hal lai e a dih khan pafung nih na van kan hruai te lai nak zong kha ka hin ka van in nawl cia. Siseh law kan Kawlram te hi zoh tikah hin a si an noh ṭawng mio. A si pai ah Shan an um. Mio pai ah Kachin an um. A noh pai ah Yakhain le Lai kan um. A tang lai Taning Tari Taimun. Cozah biatak a dohmi lawngte kan si. Khi a tanglei kam te kan van zoh zong khin Karen le Kaya a dohtu lawngte kan si. Khi vialte khi kanmah ralkap nih an pain ciomi lawngte khi si. Atu khi ke hoi hna sen vanlawng khi kha vanlawng zuannak computer vialte 2000 in rak thah dih bantuk khan internet line vialte rak mit dih seh law ke bak in i ṭhuat siseh law ti vanlawng te hna khi zuang kho lo ding in i tuah seh law 1 2 3 lak khawh ding khi si sang rema ka hmuh ning ahcun me khi khi si 35 30% 25% hrawng te lawng khi atu khi zalong tein tlonnak khi si Rangkun le Naypyidaw le Mandalay Paku hmanh khi duh ti pawn an tlong leng kho ti lo. Sakaing ṭaing a va si pek Makoi ṭaing si pek ralkap nih zeihmanh an tuah khawh ti lo nak lawng te khi si cang. E tarin zong cu na zoh ngai lai cun nangmah zong nih na ruahmi kha tam ngai ko lai e. E hal kan duhmi cu NUG an ruan ṭuan ning an rian ṭuan ning le PDF an rian ṭuan ning mehe na hmuh ning zei ruang ah dah kum mah zahzah hi kan rauh ning ni zan zong ah ka chim cang Japan nih sakapung an ngeihmi Tlanglawng he next stop ah kan ṭum zok lo ahcun a kial lei ah a caan a dih lai lang a tangka tam tuk dih lai ca cun next stop ah ṭum khawh zok hi i zuam ah ṭha a ti an ti bantuk khan Zeiruang dah kum thum chung tu he sung kan tat khawh lo timi kha nangmah na hmuh ning, na hei tong tat ve ning, na ruah ning kha na kan chimh nak lai. Mah te cu sawm ka van in duh ṭhan e. Minung he kan ruahmi kan hmuh ning kha a hmaan dih lai kan ti nak kha si lo, a hmaan dih lo lai ti kan ti nak zong kha si lo e. Kan in sawm lio te ah nangmah nih na hmuh ning te kha na vun kan share nak lai. Ka van in sawm ṭhan ka pa kan i lawm. E ka lawm. Na question kha a kau tuk le leh awk a har tuk ti kha pakhatnak ah van in leh ka duh. I atu na van tim na van chim bantuk khan Rangkun Mandalay Naypyidaw hrawng lawng khi zalong tein tonnak deuh a si na ti. Ah kha bantuk thawngpang kan rak theih pah ciomi kha kan lung ai lawm ngaingai i Kawl ralkap SAC zong cu Ground tlaihpuai ahcun an cang bak lo. Vanlawng lawng tein rian a ṭuan. Ral an do. Cu dirhmun cu an phan kan phan ve. Le hnabeiseinak bia chim ko ahcun atu lio te i NUG in PDF in Ṭawngpawta vialte, Ṭawhlanzi vialte dong lo te i ral an doh khawh si ahcun kei cu ah ziah an ṭhawng ngai ko, an rang ngai ko. Kum thum hi cu ziah hei chim ko lo ahcun kum nga tal lo ahcun a phi cu chuah tak khawh ṭung ngai lo ti hmenh khi van pe ka duh. Amah belte khuaruahhar simi cu kan pawngkam India dirhmun, Tuluk dirhmun, Russia dirhmun ka zoh tikah hin Kawlram caah cun ka lung a dong tuk. Zeicahtiah cun annih cu an kan dik chih lengmang. Khatlei ah ziah America zuan bal ne lo tiah kan ti hnga. America nih cun a tuak cekcek ve. Kawlram ram hmete hna ah Buddha Bata ram America a hua tukmi Kawlram khi ram ah kannih zeidah kan tuah lai ti hmenh khi an lungthin ah um rua ti hmenh khi cu ka purh hna. Khatakhen thil um le vurvar tiah cawlcangh cu a har ngai. Atu lio ah a ram kip in a ram kip in Russia le Tuluk le India hna hmunkhat ah meeting an tuah ṭi le an pawngkam minung pawl he officer pawl he bia na ruah timi thawng ka theih tikah khatlei ah Biden nih Xi Jinping zong kha a ton le bia na ruah hei ti le atu lio ah tamara thar ana a van lak hnu ah zeitindah kan um lai timi ah hin America hna cu a rian hi a tam ning cu a tongtong awk ṭhalomi rian lawngte kha a ngei. Hi lio ah hin kannih zeidah kan lawh lai? Na bia leh kan duhmi cu maw Pathian zeiti awk kan hngal ti lo. Tat world war lawlaw chuak dih sila buai dih sila. Second World War lio ah he maw te ramkip an cawlcang i colony naingan a rak simi vialte kha independent an hmu dih i atu lio ah tat World War chuak sala he maw tiah kan kip in cang u sala Kawlram zong khi state pasarih an timi khi ram sarih ah i ṭhen sala mah le miphun cio dir u sala Mizoram state bantuk te khin dir kho ve u sala ti tiang hmanh khi ka lungthli tein thla ka cam tawn. Zeicahtiah cun atu hi Tat World War zong kan neih ngaingai ting khi cu ka ruah ko. Le kan hnabei dong lo. Kan ralkap pawl an ṭhawn ding le atu bantuk in Rungtlang authawng hna zong nih he te nan au pengmi Bawipa nih in hruai peng ko hna seh. Dong lo in rian ṭuan u law minung cu kan hnabei a dongh lei hna khin dawh teinak hna a um tawn cu. Le tu hi ya kum thum ah zeihmanh kan si ne ṭung lo ti ding a si nai sai lo. Zakhat ah 70 ngacha cu kanmah lei kut ah Kawlram cu a um tiin kei cu ka hmuh ve. Cucaah cun a tangmi caan hi Pathian nih caan sunglawi kan duhmi caan hong kan serpiak hram ko seh ti tun dong loin thla cam hna usih tiah na bia leh kan duh. Kai lawm. Siseh ka pa kan i lawm tuk. Eh, na chimmi cu ngaih zong a nuam. Eh, si kho seh ti saduhthah cio mi kha si kan i lawm. Eh, Bu Thawng ha man lo lio pi ah na vun lut ṭhiamṭhiam eh siherh timi cu mah bak hi si. Kan hawikom maw kan chungkhat maw thih lonak an ton tikah zeitluk kan i manh lo zongah kan siaherh cang cun kan tenh ta kan lut ta. Cucaah cun siaherhnak bak kha na caan na manh lo bu na manh lo bu pen na rak lut ṭhan kan lawm e. Hal duhmi hna na um ahcun nangmah kha caan vun in pek ta lai e. Nangmah nih caan vun la ding in hin in sawm. Pu Thawng. Siseh, ko thang ko lo mei. Siseh lo mati sia cun vei ah tampi chim ding cu ka nei lo vei kha nan tan tim deuh hrawng ah ka vun rut ka vun lut i ka vun personal herhhai vun um pa i mah belte ka pa tu zan ah khan telpi khawh i kan i lawm tak si timi te kha vun chim tak ka duh. Atu man Thank you. kan dohthlennak lio atu kan dohthlen cawmah lio caan ah hin kan pa le nan khuaruahnak nan khuahmuhnak hi kan herh ngaingai i ruahnak cheuh la kan mipi kan miphun dohthlennak si ka kipin thawh dih lio caan ah hin atu bantukin Laimi a kan pa taktak na vun kan telpi na cungah kan i lawm tuk ti te kha vun chim ta ka duh i cun ka hin tuzan a rak kan zohmi sia ka hin tuzan i team a rak ṭhumi vialte nan cung zong ah khan ka lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duhmi cu si ma cu vial cu si ko pu Fung lei hna um lai ma? Siseh Pu Thawng, na vun kan telpi i zalo ka ta tuzan khual nan tlawnnak kong he update um lai ma kho in. Kei hi khual khual ah ka um lo. Khual ah khan usiang le dangdang team an kal. Okay, siseh. Eh, ni lawm. Khual kong kan vun chim ca khan tuzan kan mipi siseh cun kanmah EC upa siseh kan vun theih dingmi cu ka hin CDF Hakha Peng North America Support Team in kan chairman le kan hlasa farfar te kha Canada capital te khua min cu ka vun philh cang ka ka thluak chiat ve ning. Ottawa te se khalom Ottawa an kal i an lawng cu an kiar lai lo tamlak te an rak phorh ko lai tiah zumhnak kan ngei. An kal lei ah Bawipa nih lam hruai na tuang te an phan kan theih i an kiar lei zong Bawipa nih lam hruai hna lai i thawngpang ṭha kan i thei ko hna lai ti zong kha mipi sin ah siseh cun khual tawngmi kan hruaitu le hna si hna seh thla kan in campiak hna a lawmh zong kan i lawm ti zong kha vun chim kan vun duh i um ka pa kha kan vun hal ve to lai ka ti hal ti lo ding ka ti nain kan lung ah vun chuak ve ṭhan i i kan vun hal hlan te ah CBC USA kong he pehtlai in biahalnak ummi kha kan in lep lem ti hna lo cun ka hin ka pa sin zong ah kan hal lem ti lai lo zei ruang ah ti si ahcun CBC USA CDF sport team nih an rak kalpi mi ṭukṭek tangka buaibai mi kong kha a donghnak bik hmanung bik CBC USA BT meeting ah pakhat le pakhat i hrilhfiahnak i nawlnak vialte tling te i an tuah cangmi si ko caah khan a thar i phawh ṭhan lengmang kha cu a phung si rua lo tiah kanmah nih cun kan ruah i theih nan duh si ahcun ka pa sin zongah siseh dangdang sin zongah pumpak zong in nan hal khawh khan cu a ṭha lai mipi sinah kan hal ti lai lo a ruang cu ka chim bantuk khan. hrilhfiahnak ṭha tein fianternak an tuah dih cang ko caah khan nan Khrihfabu cio in palai pastor maw chairman maw secretary maw an rak kai ko caah khan anmah sin zong ah khan hal khawh a si. Pumpak i vun chim si cun kanmah kan Khrihfabu zong keimah pumpak in secretary le keimah kan i tel i pahnih mah nih CBC USA BT meeting i biachahnak bia vialte cu kan rak ken i Khrihfabu ah thenh dih si pakhat hmanh tang lo tein. Cucaah cun nanmah le nan local Khrihfabu zongah thennak um ko lai. Nan i fian lomi kha cu mah le Khrihfabu local maw pumpak in direct zong in ma halnak kha rak tuah te ko. Tuzan ah kan in leh khawh lomi hna siloin leh awk a herh ti lo ti kan ruah caah kan rak in leh lomi hna si i biahalnak a kan tuahtu zong nih na kan theihthiamnak lai zong kha Bawi Khrih min in kan vun in nawl duhnak si. Siseh, kan caan zong vun kal pah i keimah nih pakhat hnih te hal kan vun duh ve mi cu pakhatnak ah a dang ka team zong nih nan nih chuak men lai, cun atuzan a rak kan zohmi hna zong nih an nan khuaruahhar men lai. Ya hi pa hi bia hi hal hnga mah hi mah aa pian hnga lo ti zong kha si lai i keimah bantuk aa piang lomi ca zong ah a si khomi si. Biahalnak te ka vun tuah hlan ah ka pa chikkhat te tuzan i kan live kan thlahmi view kong he pehtlai tein hiti hin vun chim ta ka duhmi si. I tuzan ah miphun dang nih a kan zohmi an tam ngai. Zei ruang ah dah kan view tam ngai tiah ka khuaruah vun har, double check ka vun tuah tikah khan a miphun dang an vun i tel caah khan Kawl holh ka khat hnih te ka vun chim ta lai i ruah zia na kan thiamnak lai zong si seh. ဒီညကျွန်တော်တို့အာ round down ပေါ့နော် round down မီဒီယာကနေကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်လွှင့်တဲ့အချိန်မှာအခုချိန်ထိပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်အာပမာတိုင်းရင်းသားလို့ပဲပြောမှာနော်ကျွန်တော်ခံယူတာကချင်းတိုင်းရင်းသားရှမ်းတိုင်းရင်းသားကရင်တိုင်းရင်းသားမကဘူးအာခင်ဗျားတို့ဗမာတွေလည်းတိုင်းရင်းသားပဲကျွန်တော်ကခင်ဗျားတို့ကိုဗမာတိုင်းရင်းသားလို့ကျွန်တော်ဒီညခေါ်တယ်နော်ခင်ဗျားတို့လက်ခံတာမလက်ခံတာတော့ကျွန်တော်မသိဘူးကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ခင်ဗျားတို့ကိုဗမာတိုင်းရင်းသားလို့ပဲကျွန်တော်အာလက်ခံတယ်လက်ဗမာတိုင်းရင်းသားလို့ပဲကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဆိုလိုတာကဒီညကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့လူတွေဗမာတိုင်းရင်းသားတွေထဲကကျွန်တော်အမြောက်အများတွေ့ခဲ့တယ်အာကျွန်တော်တို့အားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်ကကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးအချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီညကြည့်တဲ့ဗမာတိုင်းရင်းသားတွေထဲမှာခင်ဗျားတို့စစ်ကောင်စီဘက်ကပါတဲ့လူတွေတော်တော်များများပါမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆတယ်စစ်ကောင်စီဘက်ကမပါတဲ့လူကိုကျွန်တော်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးပါတဲ့လူကိုရှိရင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်စကားခံပြီးတော့ပြောထားပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီညပြောတဲ့စကားတွေအားလုံးကိုခင်ဗျားတို့သဘောပေါက်သည်ဖြစ်စေသဘောမပေါက်သည်ဖြစ်စေနားလေသည်ဖြစ်စေနားမလေသည်ဖြစ်စေအားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်တခုပဲမှာချင်တယ်ခင်ဗျားတို့စစ်ကောင်စီဘက်မှာပါတဲ့လူတွေဆိုရင်ဒီညခင်ဗျားတို့ကြားတဲ့စကားအတိုင်းပဲခင်ဗျားတို့အရှုံးဘက်မှာရင်ဆိုင်နေရပြီအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့စိတ်လျှော့လိုက်ပါပြည်သူနဲ့ပဲပူးပေါင်းလိုက်ပါခင်ဗျားတို့ဘလောက်ပဲကြိုးစားကြိုးစားခင်ဗျားတို့နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးစစ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပါတီမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်အဖွဲ့အစည်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြည်သူမပါတဲ့အဖွဲ့ကတော့စိုးညစမြဲပဲအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့ပြည်သူကအားမပေးတဲ့ပြည်သူမပါတဲ့အဖွဲ့ကခင်ဗျားတို့တနေ့မဟုတ်တနေ့ကိုရှုံးမှာတေချတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့ပြည်သူဘက်မှာပဲပူပေါင်းပေးဖို့အာကျွန်တော်မြတ်တရက်ခံပါတယ်အာကျွန်တော်တို့ဒီည live အားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်အဲ့လိုပဲပြောချင်တယ် Siseh ka pa tlawmpal te ka vun tet dai te phundang ruat loin siseh ka biahalnak cu hitin si pumpak keimah zong nih ka theih tawn lengmang i ka lung ah Bible ca ka tlinh lo ruang maw si lai maw keimah i zei kan ti lai khi biaknak lei phungphai lei ah ka buai deuh khi ma si hnga keimah i bia ka hal lengmang mi nangmah na hmuh ning le nangmah nih na pom ning te vun ka let kho ve lo tiah keimah caah bawmtu si lai te ka ruah i cun keimah bantuk i a rak ruatmi nan um ve cun nanmah ca zong ah si ve lai tiah zumhnak ka ngei i pastor tam deuh nih ka pa zong cu pastor na si ko khe na ca khan pastor tam deuh ka ti lai ma pastor zeimawzat nih Khrihfabu cu Khrih a si. Khrihfabu i a lu cu Khrih a si ti hi kei ka kalpi ning a si ve. Amah balte Pathian nih chiti a thuhmi hna Khrihfabu ah hruaitu a simi hna pastor cheukhat nih an chimmi ka sia a rem lo ngaimi cu Khrihfabu cu Khrih a lu a si bantukin kannih cu Khrih nih chiti thu in Khrihfabu caah thimmi thleidanmi dangte kan si caah Khrihfabu ahcun kanmah hi a lu bik si ding kan si kanmah nih kan tlaih dih ding si timi hi an kalpimi pakhat te hi kei nih cun a si lo tiah lei in ka ruah. Cucaah cun nangmah nih tah zeitindah na Khrihfabu na rak kalpi ve ning si siloah cucu question kan tuahmi cu tah zeitindah na vun ka leh ve lai ma cu pakhat te cu vun ka let ta hmasa. Ah, na question cu a fawi te a lo ko nain a har ngaimi si taktak ahcun. Uh, biahmaiṭhi ah chim ka duhmi cu tuanbia ah Mirang nih a phunphun in Catholic nih kum thongkhat le kum zanga kum thongkhat le kum zanga hnu ah Methodist, Presbyterian, Baptist timi kha bukuai a si Lutheran le Lutheran le Church of England te pawl khi Roman Catholic he an lawhnak tam tuk um an i ṭhen kho tuk lo nain annih cu Roman Catholic uknak tangah an i tel lo. Mah kha zei ruang dah ka chim ti ahcun annih Khrihfabu an hruai ning kha khuaruahhar a si. Bianabia Presbyterian Elders an ti cang ruang cun elder nih zei paoh tawlrel dih le pastor kha cu Khrihfabu chungah management kan ti lai cu management a tlaihmi kha tlawm tuk cang. Thawngṭha chim le Khrihfabu member zohkhenh lenkai kan ti lai cu. Mah kha sile ai dang ngai. Kawlram zongah Khrihfabu kan van cang na Laitlang ah le kan hmuhtonmi ah Falam ah Hakha ah Khrihfabu pi kan ti lai cu i hruainak ah khin Khrihfabu upa kha biaceih khuakhang tu bik an si. Nain pastor cu biaceih khuakhannak ah ai tel peng, ruahnak ṭha chuahtu, ruahnak a petu, amah duhning siseh tiah a mawngtu zong si ve. Ma cucu Laitlang, Lairam kan sining a tawinak cu hei ti lai cu. Ruat thiam u ti ka duh ngaimi cu ramdang kan phan i Khrihfabu kan dirh tikah Khrihfabu dirh chommi cun pastor nih a hruai tikah a phung bantukin bylaw kan nei i church council le EC OB office bearers kan ti hna le refugee a rami hna nih zei bia chim awk khi an thei lem lo. Pastor lawng khan kan rinh i chairman zong kha pastor nih bia ruah i cuticun bia a kalmi kha tuanbia ah a um peng. Le tu lio i Indianapolis i biakinn ngan pipi Khrihfabu pipi khi zeitindah an hruai ka thei lo nain pastor nih an hruai bik hna ti zong khi ka zumh ve. Naite ah kanmah Southern area Southern area Khrihfabu 22 in minister retreat kan nei i kan i tong hna i pastor pakhat kha bia presentation an tuahter. Pastor office le Khrihfabu upa office zeitin dah si ti kha bia a van chim i ca relmi tuanbia a van chim tikah khan Khrihfabu ahcun number one pastor nih Khrihfabu kha bia le hla a hruai chih awk si ko. Deacons office timi hi a dang tein um thiam lo. Tuanbia hrimhrim ah deacon timi cu pastor bawmtu an si. Cucaah cun deacon office um kho lo i hmunkhat te ah pastor leadership in church management Khrihfabu cungah thawng ca chim thok in worship in zei paoh ṭhanchonak ah pastor nih a lu ai hlinh bik lai ti kha fiang tein a chim. Le kan biachimmi ka dang ah thang hraw hlah seh. Kanmah CBC hi kan i hruainak ah kum 20 kum nga chungah hin chairman nih zei set a tuah ti khi ka thei lem lo. Pastor nih kan duh ning kan hruaimi ah chairman kha kan hnulei kan zulmi si. Ho maka kha deacons timi Khrihfabu upa cu pastor bawmtu an si timi kha a lang tuk. Le atu nai ka chimmi Presbyterian ma Methodist ma Lutheran ma Church of England ma Catholic ma an hruai ning kha hmun tampi ah adang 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 in a kal ve. Le ka ngaih a chia ngaimi cu ka khuaruah har tuk. Mi sinah thang hlah seh tiah kan ti hna. Tu kum kum thok ah thimnak kan van tuah i chairman le secretary an i ṭuai i Khrihfabu upa nih kanmah duhning in management kan tlaih lai. Pastor cu thawngṭha chimtu, mizaw zohtu lawng nan si lai ti deuh in an kan hruai. Caan van ṭial i na bia keimah na kha an ṭialmi chungah cun nang cu thawngṭha chimtu bik na rian si. A dangdang ah i thlak hlah ti cu an ti lo nain na rian cu cucu si ti deuh khan anmah nih kan tlaih dih tiin kan treasurer pa kha na phaisa tlaih ning na tuah ning an van soi i kum cheu ah cun zeidah a phi chuak nan caṭialmi cian ko e kan ti le kannih pastor nih cun kan hei zoh ziar ko le kan treasurer pa nih a celh in celh bak lo treasurer na hei tlaih ning le na vei ti an van soi khan ka rian ka chuak ati kan Khrihfabu kan buai taktak a ruang Khrihfabu upa nih khi bantuk in mual an hman ahcun ṭih a nung tuk kan i pastor nih kan ngeih ziar le thawngṭha bia chim ding lawng na si ti phun an van kan ti tikah khan anmah nih khan zei paoh ka tlaih dih ding nain an theih ve lomi cu motor van cawk kan duh ti kha si. Van cawk ding kan hawl i Khrihfabu upa chairman secretary na tuai an hawl le hmun khat ah hmun khat te ah khin pakhat te kan hmuh le thong 60 le thong ruk a donghnak an kan ṭhumh cu kho lo tam tuk an ti ka dang ah ni hnih thum an vak Pathian dawtnak ka um hmun tein cu motor zuarnak i John timi pa kha ka theihmi si lo. He telephone ka chawnh hna le pastor ka si. Ya 60 le thong ruk nan hauhmi cu atu lio ah kan i Khrihfabu cu Khrihfabu hmete kan si. Thong 60 le thong thum ah ṭhum u law nan kan cohlang ko lai lo maw pastor ka si ka ti dah tikah a thong 60 le thong thum timi cu kan cohlan ko ra hna seh phaisa rak kan pe hna seh an ti le an va cawk ka lungthli tein Khrihfabu upa nih he mu he mu nan ti lio ah hin an sin phak lo tein pastor nih telephone kan chawnh hna tikah hin kan bia ngaih na kho tiah ka lungthli tein ka mawhchiat hna. Le tu hi kan Khrihfabu kha hiti hin kan um pah taktak tlawmpal te cu kan van i ṭhua pah hna kan i ṭhua pah hna thla hnih thla thum thla li chungah hin nan sinah ka chim ko kan i ṭhua pah tak hna cu le mani bia khin a kan Khrihfabu a khangh hi chairman le secretary nih kan ṭial lai ti no I don't trust you. Phaisa tawngmi phaisa hmangmi nan si ve. Tak party lawnglawng nih a khawh statement a tuah khawh. Ka duh lo. Cutiang dok na ṭhuat awk. A fak taktak ka dawh si cu. An thinhar tuk in na biachimmi cian tuk. Ngaihthiam na kan hal hlan ti. Ngaihthiam hal tham cu fawi te ko teh. Ngaihthiam kan hal na ka ti. Ka fale ka naam nan bia ngaitu nan sinah chim ka duhmi cu Khrihfabu timi kha pastor lei nih zei lei poah management zong a tlaih i Khrihfabu upa kha bawmtu kan si ti an hnulei dirpi lo ah khan cun tuanbia hrimhrim ah Bawipa Jesuh Khrih le a zultu A zultu hna cu pastor dirhmun an dir tikah deacons an nei. Deacons timi cu pastor a bawmtu ti bik khi a sawhmi a si tiah kannih cu kan i cawnpiak. Mah kha tu hi zeidang cu chim lo kan Khrihfabu hmanh ṭha tein kan cawnpiak kho rih hna lo. Mah ka khan si ca khan na halmi kha a kau tuk i tuanbia kha zoh tikah khan bu dangdang bu ṭawngṭawng kha kan nih kan theihpi hna lo. Mah lio cun kan nih refugee Khrihfabu tete hna kha cu ai tuanbia khan ai thok ka te khi kan si ve ka ti lai cu le kan rak ton ciami chung khan kan i sersiam hna. Bawipa tu nih lam kan hruai ko seh na na question kha hmailei zongah ceih cum pah lengmang ding a si lai ti tu na bia kan leh. Siseh ka lo ka pa. I a dang ka hawile zong vun ka thei thiam lo ko te ka pa na vun ba maw bia hal awk na vun tha ri ko lo ma? A van chim ko hen. Ah okay siseh. Um atu kha kanmah kan team zong nih hnatlak pi buin halmi si. Uh, atu nak khan a vun cian deuh cang lai tu cu. Vun cian deuh chin hluahmah lai. Zasing sang hluahmah cang lai. Um, Pathian nih kan hmurka kan ngaithiam calo a si lomi kan chim sual ah te e a si ko mi zong kha kan hmuh mi hna mitmuh kuttong bak kan theih mi hna an um ve ko caah khan mai biahalnak hi aa tlak ko rua ti kan ruah i a bikin a dang kanmah he aa pehtlai lem lomi kha cu kan hei telh hna lo kan in telh hna lo hei ti ko seh. CBC USA hi aa pehtlaimi lawng te tuzan ah kan si ko caah CBC USA ah Khrihfabu buza leng nih pehtlaihnak kan ngeih cang i cucu chungah cun pastor cheukhat cu Khrihfabu nih pastor pakhat lawng hna ngeimi an um, cheukhat cu pahnih hna ngeimi an um, cheukhat cu pathum hna ngeimi an um i ka bia vel lo tein direct tein vun in hal ko ning law thlarau lei ah kan pa le a simi hna pastor te chung hin din ei a hmangmi tete he an um pah rih ko. Cucu din ei a hmang komi kan pastor te hna zong atu ah Khrihfabu zong ah hman ṭhiam an si ko tikah hin minung sinak cun a vun rem lo ngai lai tiah keimah lawng si lo a dangdang an rak ruah cio lai i cu he pehtlai cun tah nangmah nih hin a rem ko tiah na hei ti maw si lo le an i dinh bak ding sin na hei ti doh ma si lo le Khrihfabu na anmah nawl si ko na hei ti maw ma ti kan vun hal ahcun ka pa cun na vun tlaih khawh ko lai ti ka ruah. Cucu din ei hmangmi pastor kong he pehtlai zeitindah na vun kan leh khawh lai timi te kha van rat mi si. Ah cucu dakaw na biahalmi a har ngaimi si. Le le awk that lo khan cu poi hlei lo nang mani Ministers Council nih CBC USA i pastor nunphung bylaw suai u tiah an timi ah kan i tel cio voi thum meeting ka kai ve. Mah ahcun fiang te ṭialmi cu hmailei a chuak te lai i Khrihfabu ah din le ei, nu kongah, phaisa kongah a ding lomi pastor a zizut ning kong tiang khi ai tel. Le mah lio ah khan meeting ah kai ve ṭung lo i pastor pakhat nih Viber van kan ṭhuat te nanmah ṭukṭak hna nih maw local church authority kan nih Baptist cu local church authority bak a neimi kan si. Local church authority lo in nan ceihkhanmi nih kan nih an kan tei kho lo ti khi voi thum hrawng a ṭial ko cu. Ya ma pa hi a hrut hnga maw kan ti. Zeidang a si lo. CBC USA nih bylaw nei usulaw minister pawl hi kan nuncan kan ziaza tha te kan kalpi lo ahcun kan Khrihfabu ah buainak a tam chin lengmang lai i hmailei ah Pathian tu nih tha bik in lam kan hruai ko seh timi bylaw suai usih tiah kan suai ve taktak tu kha le ma cun ni ba halmi kha vurvar te van leh awk tha bak lo lungthin a nuam lomi cu zei dah si tiah cun kan minister retreat kan i tonnak ah zudin a hmangmi cu ti kha hong chuak keimah nih ka leh hna le zei zu zei zu din dah poimi si lai ah le hal cu leh awk ṭha lo. rum le brandy maw asilole wine maw asilole beer maw nan fianter ṭung lo ahcun ti khin capo in ka ti hna cu. Le atu hi a poi ngai cu. Thawngpang kan theih ning ahcun Laitlang ah ka nu vei cu misur cu van cin cio sele misur an cin ah khan bel pin van van iam i wine a chuahter tu an tam tuk cang le tu aho paoh nih tlenh sele Falam ah an i capo mi cu a dawngkhat na wine a zuarmi hna kha bia an hal hna le ai wine na ngei maw tiah an hal le ah Bible tlawng in palang pahnih in rak ret sak aw tiah in ca i calawnglawng a tang tiah a ti ti khi capo an saih cu Falam khua capo. Midang si lo in cu Bible tlawng i lang hnih rak kan chiah piak ti ne cu na si ne a buai tuk. A buai tuk. Pastor zong si rih lo. Bible siangngakchia. Atu lio America kan pak hnu ah zalong te i mi hmai bak ah a dingmi cun um bak ve. An cal cang bak ve. Mah tikah kan ho paoh nan ding cio ko cu ti bak khin a kan purh dahmi an si ve. Maka le zeitik ah zeizet zeizu ti khi a phunphun um le na biahalmi kha a kau tuk ka ti ko lai a har tuk le bailo kan suaimi te cu chuak lai i vei ah hi bantuk thil a chuah tikah zeitindah action kan lak lai timi te khi ai tel ve. Cu vial cu kan leh duhmi cu si lo. A fiang lai lo nain ruahmi thil pakhat cu si ko ti kha kan leh duhmi si. A ṭha tuk bai lo hna timhtuahnak na vun kan ngaih piak i. Ah, keimah a donghnak bik ah pakhat van hal ka duh i keimah hal si lo ka hin an rak halmi si ah kan kan u ah JC pa dirhmun a vun kan hal i kan pa nih khan JC pa dirhmun nangmah he nei nam do in nan ṭhutdir tiah a theitu an si lai ti ka ruah. JC pa Pu Van Ṭhio Henry Van Ṭhio dirhmun zeidah a law a dam maw ti pawl kha na vun kan chim kho lai ma ti si lai mah ti kha na vun kan let kho hnga ma? Hello, kai lawm. An ka ruah chan ning in Reverend Dr. Van Ṭhio he hin telephone in kan i pehtlai lo. Bia kan i ruah bal lo. A lang hlat in. Kawlram kan tun i voikhat voihnih election a tei hnu i kan i tonmi Vice President a si hnu i a inn i kan lenmi voikhat hnih dah ti lo cu kan i pehtlai bak lo. Le America hin a pehtlaihmi hna upa pakhat pahnih pathum an um bia cu na ruah thawngpang cun theih bak. Kei nih cucu upa pawl cu ka chawn bal ve hna lo. Le a bik in atu cu Vice President i in inn dang ai ṭhial hnu a tawinak cun a za ṭhu a piuh hnu ah hin cun thawng ka thei lo chinchin. Le cucu sile na bia kha nan ka ruahchan ning tluk in a kong ka thei tuk lo. Cucu si ko seh. Siseh, ka pa kan i lawm. I kan dong le kan vun kal ko lai i pukep kha a vun seherh ngaimi um rua i pukep kha caan kan vun pek lai i pukep dih tu khan ka pa kha thlacam kan rak in sawm te lai i nang nih thlacam nakin kan caan khan vun kan dongter te lai i Siseh. Pukep kha nangmah. Ka vun pe lai i vei kha ka vun i lawm. Ka pe hnga mi cu Fate ka rak in halmi ka chin kong kha si lai i mah te kha ka siaherh pengmi ka lungthin hin aa tenh bakmi cu a um peng bakmi si. Annih hi zei ruang ah dah mati hin ka uh ṭan hna ti zong khi a ummi pakhat te. Unau kan si, aa dawmi kan si, aa hrialmi kan si, unau bak kan si ti kha a um peng tikah i atu kan dothlennak he pehtlai hin annih hi hmaan te meithal ser khomi dirhmun bak an si. I nihin ni ah hin kan chambaumi hi vanlawng kahnak bak si ti hi hopaoh nih kan ruah dihmi si. I an ser kho bak ti hi ka ruah fawn. Mah ca hin zei ruang ah dah ramlak zong in thlakhat thlahnih rau zong in hi vanlawng kahnak hi an kan serpiak in kan chim kan rel i an kan serpiak in kan va lak ko lo timi khi keimah le keimah hi kaa khuaisen pengmi bak si. Mah ca cun mahi hi zeikhom paoh sia tuzan caan i bia rak ngaimi a hnu zong ah nan vun ngaih te lai dingmi ah chim ka duhmi cu hihi Kachin kan unau hi kan pa le a si khomi nih kan pehtlaih piak hna u law vanlawng kahnak te hna raldonak hi an kan serpiak kho ko lo maw timi hi nan kan bawm kho maw timi te hi hika hin vun chim ka duhmi si. Mah te cu a donghnak bik ah ka sia herh e vun chim lo in ka um kho bak lo e mah te ka Siseh siseh. Si. Ah ka pa tu kan rak halmi si lo i Si lo. Kan u le kan hawi le tu kha message na hi piak hna bia tu kha si te. Siseh siseh kan i lawm. Um o Halkha na kan ruah piak lai lo lo si way chu te ko lai. Siseh Amos kan caan a vun tling pah cang e. Kan i lawm kan van in hrelh sual zong a si lai te. Siseh ruah zia tu kan thiam ko kan naupa kha Amos si ka pa he innpa te si rua mah zong Dallas um i si siseh Mr. Henry kha caan pakhat na um lai tiah zumhnak ka ngei i nangmah caan kan vun pek lai a donghnak thlacamnak zong kha a ka pa zong kha nangmah nih rak sawm ve te law cuticun kan caan kha dong le Siseh tuzan he ruah lo pin kan ruah tui ngai Eh, ṭha na ruahmi vialte question answer vialte ṭha dih. Ka pa zong kan in sawm fate he tlamtling te na rak kan ṭhutpi lengmang caan na pek na upat hnu ah a fawi lomi si. Eh, a no liomi, a ṭhawng liomi, zapi ṭhutnak ah biaruah huam ngaimi, a chim huam ngaimi pawl zong hi online ṭhut ngaingai cu an rak ngamh cio lo. Eh, an va duh lo zong sela, an ngamh lo zong sela, an ṭhut lo hnu khan cu ngamh lo va chia ko selaw. Eh, hika zawn hin atu lio ah hin a buaibai ngaimi mi thinlung chungah i huatnak si loin zei ruangah dah pastor a ṭuan liomi nih democratic na hi men thlak ve cun Republican a thlami nih le zei ruangah dah Republican hin an thlak cio ko lo hei ti kha Laimi lakah hin biaruahnak hi chuak ngai nang Republican man a thlak Democratic cun zei ruang na thlak i zei ruang na thlak hna lo timi kha a donghnak ah van kan chim law mah cun thlacamnak in tuzan cu nangmah nih conclusion van kan tuah piak be te e thaizing New York lei ummi Indiana um le mi hna cun a hnu ngai cang e rianṭuan thaizing zingka te tho rianṭuan zong kan duh lai ca mah te kha nangmah na na lung ummi na sia herhmi chim vun kan chim ta te kan i lawm. America ram ummi Chin miphun ca cun very hot issue si. Nain Republican lei a ṭangmi pawl nih an kan tha lo. Tu ten cu an na ve taktak teinak an mu fawn le Democrat cak kan lo ko. Bia na van halmi ah khan Republican le Democrat ti na hal le ka lungtling ngai. Donald Trump man a thlak Amanda na thlak timi bia khi a pumpak in pumpak in kei me ka thla lo kei cu Democrat ka si. Democrat ah ka thla. Ka sung le ka sung lai, a ong le ong lai, culong si ti ka leh mi hna si. Le mah tikah khan zeiti ti si lo le bia kan ruahnak ah khan Reverend Dr. Ngun Ling nih America ummi Chin mi pawl zei kan ti hnga Democrat hi vote rak thla deuh ko hrimhrim u tiah ca ṭial cu ah cupa cu a ral va ṭha ve ka ti. Ka van bawmh ciammam le kei kha biachim ka thiam lo. Ah Democrat cu liberal nawn tein mi zawn ruat in Manabia nu le nupa le pa ṭhitumnak zong khun a piuhmi zei huaha lomi phun chimtlak lo Chin miphun zong refugee ah a cohlangtu Democrat an si le cu pahnih te cu ka ṭial le Democrat hi kan dirpi awk a si ti kha ka ṭial cu. Khat lei ah kan biachim ka thiam lo ka timi cu Republican cu conservative kan si an ti. Conservative timi dirhmun hi ṭih a nung tuk pei si cu mihrut dirhmun si. Zeicah Bible ning kan i tlaih peng timi hna cu Bible cawn lo ahcun an i fiang lo. Bible kaa tlaih le kei cu zumtu ka si ti sawhsawh a ngah lo. Zumhnak zong kha phunphun um i a bik in mi zawn ruat loin nangmah zong kan ni nikhat ah na miphun a tar chin lengmang ve lai i fanu te ka nei na van ti na van zoh le zang nei selaw mu cu zeitindah na um lai na fanu te kha e a caan phak bantukin amah duh tein um ve ko seh ti lei i liberal tein a zawn ruat bu tein na dirhmun si lo ahcun kha conservative timi cu mi zawn ruat lo mi hrut dirhmun ka ti nak si cu ka ti ka tial bak ma ahcun Chin refugee cohlan timi nai ngai lo ti ahcun vawlei cung tuanbia um kho lomi dawh si. Chin cu vawlei cung map ah kan hmu lo, Chin miphun cu kan thei hna lo timi lio ah religious persecution te kha kan i tlaih i America ram kan phak mi kha a sunglawi tuk i aho nih dah a ti e zawn ruahnak in Democrat Party Bill Clinton nih Chin miphun cu refugee si ve ko hna seh tiah a van timi tluk i a sunglawi mi um lo. Aho nih dah duh lo Republican nih cun duh lo dawi viar ding Donald Trump fapa nih cun kum first term lio ah khan immigration kong ah ṭuanvo a la le bia chimmi cu zei huaha lo pawl zei hmanh a nei lomi mifim lo background zeihmanh a nei lomi miphun America ran hlah seh ti bak ti bak aw le a cian ning tutan ah tamara sinak a min zong thu rih lo hey mass deportation illegal pawl kir dih hna seh dawi dih hna u rianṭuannak ah hal hna u law zeihmanh cakun nei lo cu dawi viar hna u legal zong illegal zong ṭha te kan um lo ahcun tu hi ramdang mi a kan huatu ca ahcun Chin miphun hna hi zeite kan si lo cu ṭihnung tuk cu le nizan zong ah kan i capo Democrat nan sung le an ti le eh ralring aw Republican nan chuak le tu hi legal zong illegal zong dawi vir ding ti si cang le aw khaka nan um lai ka ti hna le ah kan ni ca citizen pe kan si cang capo ah khin bia kan ruah hna ka biafunnak zeidang si lo a biapi tuk mi na ka ka dirhmun kha democrat dirhmun si liberal tein mi zawn ruahnak a neimi democrat kha kei cu ka dirpi mi si khoika po ah khan maka sale a ṭhawng tuk ai timi vei kha Republican kha a ṭanhtu ca an ṭialmi nitin te ka rel ka rel ka rel i e cu rilmal cu si ne ko seh kan sung fom cu tiah ka timi zeidang in biachim ding ka nei ti lo ka lawm. Siseh na dirhmun te fiang te na vun chim i ni lawm ngai. Mah khakha Republican nih question an ngeih ṭhan ve mi cu Satan nih khan Eve le Adam khan zawn ruah ngai hna nain an zawn a rak ruah tukmi hna kha a zaang a fah tuk hna le a dawt tuk hna ruangah si loin hlen le rawi rak duh hna ca si ve ti an ti ko ve. Cutin na leh hna. Siseh, thla kan cam lai. Law, donghnak ah nangmah nih thla vun kan cam piak ko vun kan cam. Hello, siseh, thla cam usih. Kan dong dawh si ti lo tu he. Hello, maw lian ngan bik kan Pathian, na vel ngeihnak kan cungah ngan tuk hringhran. A len ciami caan chungah dam tein na kan umpi. Bawipa tuzan hna cun rungtlang media lei in biaruahnak kan nei hna. Khamtu Pathian bia kan ngaitu na fale tampi an um. Kan chim sualmi kan ngaithiam law a ṭha bik in kan miphun kongah bia kan ruahmi hi thluachuah pe ko tiah zaangfah kan hal. Hruaitu hna, rungtlang au thawng hruaitu hna, Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna law dong loin kan ram dothlennak ah thazaang a chuah pengmi, dong loin nangmah sinah thla cammi, a ṭhawngmi hruaitu siter ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Kan sualnak kan ngaithiam, tuzan le a ra dingmi kan caan vialte nangmah kut ah um hram ko seh, kan hruai ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Mangtha, mangtha.